350. 7. 408. 287. 287. 381. Khokkha sāsa. Sāhaora, masāngluimara ya. Okay, triennial hi ringphālāk eina mayonda lei. Kala triennial hi ungshung khangasak, imangna mangāli kāngningaida mipa hi teokha zirekta leira, yang, themrekta leira da phaningsāpai, yang. Iva naomeina, iva khutlaina. Kha kasinga kakapa mi chi maleikha, khutlai chi darkar masā jila. Ili kapkhavai mi lei. Iva athumwui otram ngatha khamina. Athumwui raona, athumwui sheba kasāna. Chiwui vang eina, aja Youth Union ot mangā khuida khalei, triennial hi ungshung ngasakda khalei hi, iwui sharuk mazanglākmana. Hibing hina kasāna. Chiwui vang eina, khanukli, iwui vang khipāna nganingmi khi ot sākhala kaji chi, athumli azak chitheira. Khangachā eina, Youth Union wui meeting liva last day thangli chithei. Mi kachikathāva first day thang chitheingasakngai yang, kha last day thang chi finishing hina khamataiyana yang. Mathāda makupsangakha mirin peida regret sākina. Yang, chieina mathālāk eina kupsang ngasakngai, athang ina hāngkahai thāda, iva athumwui raona, athumwui khutlaina, mibing hina ili shichinlaga otram khangathana kaji hi athumli hāngngai. Arui hi Youth Union Executive katongali mangā hili hoshokngai, ina pātāmi mamanda leilakha mangā hili shokmilu. Phungriton Kashung, Youth Union wui chairman sāda lei, Baptist Church wui einana cho. Phungritonna ara chiwui eina nganingphongmilu cho. Yamkhami M Risom resign sāhaira. Wantim K Kashung, Vice Chairman, Humi Baptist Church wui einana. Wanyaola Luikham, Recording Secretary, Phungyao Baptist Church wui einana. Jingshongam Zimik, Joint Recording Secretary na, Ramvu Baptist Church, ala shimkhurwui kasak leida, aya shim ungkahaina. SW Nathaniel, Kachai Baptist Church wui einana. Themriso Shaiza, Phungyao Baptist Church wui einana. Thotreingam Langkan, Shirui Baptist Church wui einana. Khrolo Wiza, Jessami Baptist Church wui einana. Yaruikhai AS, Tishar Baptist Church wui einana. Chungmi Horam, Tusom CV Baptist Church wui einana. Takei Ningshen, UBC Phungyar. Lanshim A Shishak, Shangshak Khullen Baptist Church. Jingriyui Chajo, Ramsophung Baptist Church. Wungnaochui Raikhan, ishi Talui Baptist Church. Themreingam PA, Pharung Baptist Church. Immer KSV, Hungpung Baptist Church. Philangam Maiphok, New Canaan Baptist Church. Reiminao Mohung, Chadong Baptist Church. Reiminao hi shakzālaga masāngphutranga chieina a hi. Oh, Reiminao pamnina. Reiminao pam hi Philangam pa shakzākahaina, sorry. Okay, Lemmy Grace Lunghar, Zingdoze Baptist Church, Horzak Shingnaisui, Zingdoze Baptist Church, Hungmazi Zimik, Pumrei Baptist Church, Ngajanso LM, Lungshang Baptist Church, Elvim Keishing, Phungyar Headquarter Baptist Church, Yungsemla Vushi, Teinem Baptist Church, Wungnaoshon AS, Phungyo Baptist Church, Mimi Konghar, H Kota Baptist Church. Zingkum phangā Youth Union li otram rāngathalaga, President khaniwui azingli ot sāya, Chairman akhawui azingli ot sāya, Executive chungmeithuida, Chairman, President chungmeithuida otram ngatha khangarum privilege samkaphangwui vang kachangkhat ningshiya. Leadership matiwui test yang chiwui khangayam khangama theilaga otram ngatharai. Aja athumli zingkum akhamang otram ngathara, ara kachāng akhala makāthura, Varivarali theilāk kahaiya Tangkhul ato aze katongawui eina kapangkhui kahaiya, aja nitrei hiyākha ungshung ngasakda khalei hi, athumna athang ina hānghai thāda ili shichin khamiwui vang, athumna otram ngatha khamiwui vang ungshung khangasakna kaji hi yarui katongali phongshokngai. Athum katongawui vang ithum katongana pāng panglāk eina kaphemi misine. Nathum khokkha sāda rārāda khaleiya Youth Secretary li mathālāk eina katomlaga ot mangā khuilu kaji hi hāngngai. Farewell atamli mi hiyākha marāmara, ina hāngkhangai akhamanga. Ina sākahai, ina sāda khaleili chuimeida, kashungmeida rāsāngasakngai. Mathāmeida rāsāngasakngai. Kha sāda khalei, haimida khalei chili suitahaira jiakha, kachangkhat i nathumli maringphāmara. Sākhangnaona. Chuikhameiya, phākhameiya, iwui hili phākhameiya, henkhameiya, yarshoshok khameiya, kashung khameiya ministry chi sākhavai katommilu, rārāda khalei secretary pali chipa chimang hāngngai. Khangatei hāngsangmi khavai maleimara, nathumli otram khangatha ringphāya, kala kashunglāk eina aja nathumli ngayurlaga, ithumwui aman saklāk kahaiya zingkum kathumli akashida khamayonna triennial hi ringphālāk eina kupsang khangasakwui vang, Youth Secretary akha sāda nathumli khayākashi mida lei, kala nathumli Varivarana somiranu. Ishiwui souvenir eina khilanao hi teomeikha thāda pānglan sāuke, ringphālāk eina khuimilu. Youth wui triennial na pung 12 vālala vāra, yang ishiwui sāran, ishiwui sākhangai chi sākhuihaoke. Zingyetna hapkhanoida ishi group photos la makhuirākranga yang, chieina arui hi yarui katonga mangāli khuihaoke. Mirinli group photo khuilaga meeting nathumna witness sāi kaji hi thotchanna yang, chiwuivang lākshi pāng phesa. China Youth Union wui executive bingna. Ara, athang athumna shichinmilaga, ili shichinmilaga ina khutlai akha sāda kazatna. Ara, iwui kachotli, yang, iwui kakhanangli, ina thāda ningteoda chotkahai atamli, ina kaphaning kaikahai atamli, yang, saklāk kahai atamli, kala iwui personal issue khalei atamli, iwui vang nganingkhamiya, iwui vang atam kachida seihā sākhami, kala iwui vang thuklāk eina phaningkhami, iwui staff. Iwui staff hi close sālāk eina, close sālāk eina jiakhava kashok kazang i khipākhala kaji, ipreiva ini khanina theiran, matheiran, theiran maningla khangatei, athumli ina ngathumkahai khi maleimana. Katonga share sāi. Yang, katonga share sāi, atam kachida zingham zingrot, turing chak kazat kahai, kasik kasā ringkaphāli lapai, ringkasheli lapai, ili atam kachida katom mida khalei iwui staff. Athum maleisāni kajiva, iva thikahai kathāna. Aya chihānsungrai, amei Ringphamiwui atamli asungmang leisai. Internship ungsālaga thāda phammatānla leisai. Ana ningsanglāk eina Bible study la haophoklaga chithāda otram ngathāsā ko. Kha aja Varivarana somida, Youth Union hi chamlāk eina, sitsower akhawui staff akhawui salary eina tangda mamirarla leisai. Kha ajana Varivarana somida Youth Union li aja staff 14 sokhami hi kapai maningmana. Chiwuivang kachangkhat ningshiya, aja triennial hili iwui khayākashi, kala iwui ningkashi, iwui staff li mamimara jiakha triennial hi mapung makaphā triennial ngasāra. Aja ungshung ngasakda khalei katonga touring zatlaga, even day of prayer, 83 churches li visit kasā katonga hi athumna yek ngachonlaga ungkashung kala iwui khavāt, iwui sermon, iwui seihā kasā maungkatā, iwui sermon makhamathā atamli feedback milaga mathālāk eina hithāki kajina da tamchitheimida khalei iwui staff bing, i nathumli khayāshi, kala nathumli leishi ko kaji hi hāngkhangaina. Chieina Miss Chingjarwan Chithung, a hi Kangpat Khullen Baptist Church wui einana, iwui office assistant na. Cho, ishi Lateolana shokmilu rimeithuida. Ishiva ali Lateola hoiya. Cho, please, pāngpāng laina kaphemisa Lateola vang, Chingjarwan. Nextly, Mr. R. Somipam Shimray. A hi Ngainganaona. Office li, i makapam atamli, iwui chowkili pamkashap chi Somipam manga. Touring khavāli i makazat atamli, youth secretary, yang, sākashap chi Somipamna, ili ana senior sāmei, amei phāwui atamwui eina ana sārā kasāna, ana ili senior sāmei, aja ana shongfa kachungkha chitheimida touring kazatli, kala hospital ministry li ana in charge khuimida ithum ringphālāk eina zatdalei. Miss Yurngam Vashum, ishi Taluina. A TBCA wui staff sāra da rākazang atamli, ina phaningungkha hi windproof jacket pink naosanglaga quarter li pamsai wo. Naosangpai da phaning kasāna, kha ningshinai ishi Taluina, ishi Taluina mathālāk eina katom mida. Ina phaning kasāwui eina aja aman saklāk kahaiya ithumwui Youth Union wui lankhong singmida khalei, accountant sāmida khaleina, Yurngam hi kachungkha ngachonna. Ina kasai khayangakha touring pak absent sākahaila mangavāmana. Chieina Shiraobaba hi pak kakazāla mangavāmana. Ishi Talui kachangkhat seihā sāmida leida khuiko. Awui salary hi ishi Taluina full phungmilaga, ot mangā hithāda kachungkha khuida, Tangkhul yaron ngalā kachungkhali huikhui kahai, kala aman saklāk kahaiya Youth Union wui accountant sāmida lei, ishi Taluiwui vang pāngpāng laina kaphemmisna. Seth Rukuiwui vang seihā sāmisa, thāda zingyatla mamathāthu yang, kapi kapamnala kathā chikla matheimana, a hi kateokha arui hi phasā maringphāmada ngasāmda lei, ishi Phungyo Baptist Church wui einana, alila ishi Phungyona awui salary katonga hi ishi Phungyona phungmilaga ot mangā kachungkha khuida lei, ishi Phungyowui vangla pāng kaphemmisei. Worchan Kashung, ishiwui kokthuinaona. Ali ishina achon hoi, yang, achon hoda jiakha thāda, nathumna phaptāmihaolu, yang. Ali ishi kachaina, zingkum khani, awui salary hi ishi kachaina phungmiya, ara ala, kokthuila atam ngavai maningmala yang, athipli vang ngasāmkhavai, ala khamhaira, April 7 li sakzaora, seihā sāmilu, kala ishi kachainala zingkum khani mathālāk eina Youth Union Tangkhul khanuithot kasem hi church wui khamataiya ministry lāka da katom mikahai chiwui vang ishi kachaiwui vangla panglāk eina pāng kapemisa. Mr. Chinaoleng Ngakang. Itao Chinaoleng hi khak mashokmana, tui chungda mamatuimana, kha pulpit li kālaga testimony kāmihaiakha, yang, maphaning kasā, yang, mamachukvā kasā kachungkha awuili lei, yang, acham phālāk kahaiya, ishi warden hili leida lei, ngalāngamna Ameileng, harshim tāshapmilu jiakha ngathor thakla tāshapa. Rapid kengaiya shim semmilu jiakha, ishi hi katonga multi talented sera yang, mathālāk eina semmilaga, mathālāk eina otram ili zingkum akha ngathurāmiya, a hi ishi member maningmana, Chingjaroi CV wui yaonaona, arui TBCA li mazangmana, kha thālala, ishi TBCA va Varivarali otram ngathungai, khanuithotli sheba sāngai jiakha chikathāwui restriction maleimana. Yang ithum ringphālāk eina otram ngathungarumda lei, awui shakazālila aram church li tālaga ringphālāk kahai atam ngasai. Nextly, Miss Shimyophi Khamrang. Pāng panglāk eina kapemisa. Shimyophi hi shimkhurla shoka. Mili mamathāmana, kachi mangavāmana. Mayarnao akhana rāhānglala ai mathai jira va. Mayarnao akha khuirālaga hikathā nawui vang machāra, ai iwui vang vachāra jiva. Sāngnao jina. Thāda acham phālāk kahai, kala Varivarawui luiramli otram ngathungailāk kahaiya shanao akhana, ishi Somdal Baptist Church na. Ishi Somdal Baptist Church na awui salary katonga phungmilaga, kasāngkha haira. Ishi Somdalna phungkhami hi iwui theikakhuili, 2009. Ameiphā 2009 na jang, 8, 9 zingyoli haokaphok hi. Bible study va na inin haokaphok hi 2007, 8, 9 wui eina phungmi phokhai thāda jang. 2009, Somdalna 2009 wui eina haophoklaga arui rāshungda sisower akhawui salary hi full phungrāmida khaleina. Somdal Baptist Church wui vang panglāk eina akshida pāng kapemisa. 9 li, Miss Ngalangam Shongzan. Ishiwuili nimmeithui chi ana. Arui Kongsang Girls Hostel wui warden ngasālei, Thanrui Ramhon Baptist Church wui einana. Avā avāna marākharara nao. Yang, shimli ngakai shimeithui kaji, khali kasā, katonga hostel li chihokharana. Yang maningla, mailemmeithui kaji, spoil sākahai yang, thāda khongphei lam mapheongai katonga chihokharana. Shanao tharāda mati, oh, sorry, shanao maga thumrā hangmati, 45 lakai, khanganao kaji hi kapai maning. Chiwui vang eina a kaoda khaleida. Avā avāna nao matilila manganaorar kachangmana, kha shanao hangmati nganaoda khalei hi kapai maningmana. Yang, ningsanglāk eina Kongsang hostel hi ana nganaomilaga chithāda zatda khaleina. Katharāli Itao Mungme Zimik, ishiwui driver, Seikhor Baptist Church wui einana. Awui vangla pāng panglāk eina kapemisana. Mungmi hi ili ngayurlala, staff kateili ngayurlala, chapmana. Seihā mamathāmana, yang, Mungmi jiakha ho. Amen, sāsāngno. Ningtharlāk kahaiya, shiki tot akhala awuili maringkaphā ot hi da phaninglāng kahai mangavāmana. Thāda awui seihā makhamathā, chinika, kasham chinikala yang, ngayur phālāk kahaiya, kala kahāng nganālāk kahaiya driver akhana, a leikasāwui vang kachungkha ringphai. Kha next hi Achon Leishimi hi chili naoshinaobingli zātham hāngmihaida a marāpaithura. Ana ishiwui cook kasā hi permanent tāhaina. Amei Haowui eina hāngmaphok hi amei phā iwui atamlila hāngluida lei. Rākida khalei youth secretary wui term lila hāngmilapai khipāna thei, Achon Leishimi yang mafuthuirangai, ringphālāk kahaiya Anei, arui atam hi a marāzangrarthura thālala ali ithumwui, iwui khayākashi ringkaphā chi phongshokdalei. Chieina, chi arui ishiwui thāda paid staff bingwui amingbingnei. Ara ishi voluntary staff da leiye. Bible tamkhuilaga call center li len, khikhala, end up masāla. Thāda Varivarali otram ngathāngai, iva salary makhuimara, ina tamkhuikahai hi Khristawui vang otram ngathāngai kaji mi kachungkhala leisai. Arui rimeithuida Miss Pamthingchon Keishing, Dishar Baptist Church wui einanei. Panglai eina pāng phemise. Theology katamnao maningmanei. Kha awui sākathei, ali Varivarana talent mida khalei chieina, turing kazatli, kala ishiwui event hithāda kahak khalei atamli, ishiwui sharka camp, kala ishiwui leadership training, ishiwui meeting, anything khalei atamli, coffee fellowship, yang, Life Wednesday, Bible study, ishi paisa darkar sāsera, chi atamli, ishiwuili staff wui ngachaili paisa phātheilāk kahaiya, mili approach sātheilāk kahaiya, ajawui hilila ana 75K hi ana raise kasānei. Chikathā ngalānao akha ngasāi, Youth Union vangva aman saklāka, awui vangla, alila khayākashi ning, iwui khayākashi kala ringkaphā phongshokdalei. Mr. Ningreipam Rungsong, Talui Baptist Church wui einanei. Kathā, akatopa miram thamei ka, ameipa miram thamei. Ithum Songashim Rungsongwui ameinei, Mr. Rubaru India. Changkhatpa apana vākha manmeimara yang. Zingkum akha kāki jihaira, mathālāk eina otram ngathāmidalei, tolop makhuimanei, awui leida khalei atam Varivarali milaga mathālāk eina otram ngathāmidalei, ngachangkālāk kahaiya, aja coordinator sālaga mathālāk eina otram ngathāmidalei. Yumya Ruiva, Somdalnaonei. Lecture sātheilala, yang, mili ngahāntheilala, maning, kashakazā mang theikha makāngalaga maningla fasting sākha thihaora. Yumyana sheba sākhangai hi, kala awui sheba sākathei hi, i TBC wui eina mashokngailui jina changkhatda. Chikathāwui shong eina kahāng ko, yang, commitment chi commitment nei. Ana Tanruili ithumna kongli khaiva phālaga, ngayā pung 12li ungkhangkhami khai chi, mirinli chithāda kashai masamphanglākrang. Chiwuivang pāng kaphā misne. Ishiwui chef ne, yang. Haohar hāngki jiakha, kachangkhat haoharwui taste theiki jiakha, Yumyali holo. Phākazā holo, ali rāhāngngasaklo. Best lāka yang, kachangkhat ningshiya. Barbecue jiakha marinate sātheilāk kahaiya, yang, ingredient kachungkha katheiya milāka, kala Varivarali leishilāk kahaiya yarkhoka akhalāka. Naomeithuida, Ngayaiza Mungshon. Kapai maning ko. Ishiwuili machukmeithui kaji, yang. Question ngahānmeithui kaji hi Ngayaizane. Awuili theologian bingwui aming katonga lei. Kha ali ina nawui favorite theologian khipākhala jiakha, ai chi mahāngpamra. I mashokranglaga, hānglaga shokngasakngai yang. Lairik pālāk kahaiya, Bible study li leishilāk kahaiya khanuithot akhane. Chithāda, thāda personality ngatei ngateida, mi 15, 14li ot sākra khangarum hi iwui vangva kachungkha tamkhui, yang. Ringphālāka, aja athumna triennial hi ungshung khangasakne. Athum maleisāni jiakha iwui vangva, thāda chotmeithui chi akha ngasāra, chiwuivang eina athumli panglāk eina akshida pāng kaphā mise. Farewell changva i chungda mamatuiluimara, line kathum matuilaga taora, kha ajava hiva, i nathumli kachangkhat, nathum azak katheina i emotional la sāya, nathumwui amei akhala ngasāya, nathumwui akhava akhala ngasāya, nathumwui secretary akhala ngasāya, nathumwui personal, nathumwui avāva akhala ngasāya, ili ngathumkahai khikha maleimana. Katonga share sālaga ithum leishilāk eina otsak ngarumda lei, khokkha sāda sāngarumda lei, aja hithāda otsak khangarum eina meeting hila thāda mapung phālāk eina mayon kashap, kala mai ithumwui standard li thāda kateokha ringphāda mina yangkapaiya program ngasā ngasakda khalei hi katonga athumna khanukli otram ngathakhami vang eina aja ina hili manlai eina coat suit naosanglaga kakhaning hi katonga athumwui vang eina nengdi credits katonga athumli mira, nathumli i khayāshi kala kachangkhat ningshihaira kaji hi wuklung eina kahāngna. Khangatei khangatei chila nathumli kachangkhat eina iwui mirinli miss sāhaora, yang i nathumli miss sāhaora, kala nathumna ngachonmikahai, nathumna sāmikahai, nathumna ili thāda Varivarāwui mangāli, mikumowui mangāli, association wui mangāli, church bingwui mangāli khayākā ngasakkahai kaji hiva i mamalairarmara, lan eina marunrarmara, nathumli Varivarāna somiranu, kachangkhat nathum kaphā rai ngararhaira, nathum yongki kaji yonghaira, nathum sāki kaji sāhaira, yang nathum ot chi kupsanglāk haira da hāngngaiya. Rārāda khaleiya youth secretary lila mathālāk eina otram ngathamilu kaji hi hāngkhangaina, kala nathumli leishiya, nathumli iwui ning kathar eina otsak khangarum ringphai kaji hi triennial hili rāda khalei mi katongali i chi testify sākhangaina. Nathumli ringphāmeiranu, pāng akshida pānglai eina kaphemisa. Laga ama akha khuilaga i zanghaora. Ara maningkashi tui ramtuili naokayo. Mahaireo. Kaji eina haophoksi khalei matheithura. Youth secretary tui matuithānaida, thānthānaida, impressive sānaida katongkhana khanuk shong eina matuiserda khaleiya, awui khanāli mashākhavāva maningna. Ringphāya, hi akha dynamic sālākha youth secretary akha ithumli samphangda TBCA hi akha malinglāk eina leida khalei hi changkhat Vareli ithum masotmilāksa kaji hāngngaiya. 2022 TBCA Youth Union Triennial Conference ithumna honchingching eina leikasā haophoklaga achiva khanaowa zimiksho atampung chi rākahaina. Iwui vangva mapung phāna kaji, kala sokhami atampung ngasāhaida atam hi katharan kānthuihaokhala kaji hi realize masāranglaga zimiksho kathum thang hi kānthuihaisāya. Arui hili kaji eina achi hi khanaowa service te yang kaji hi realize sākhuinao jina. Ringphānaya, mapung phālāk eina yarui saikorana katom milaga yaron ngalā akha sāda ithum pingpangda leilaga Khristawui vang otram ngathara, kala ithum Khristawui vang dedicate sālaga ithumwui lan, ithumwui yang, ithumwui kashap chikatlaga hithāda masotmira da rāzanghai nathum saikorali latluida nathumli ringkaphā ningkashi phongshokluishitda leiya. Kala khanaowa ngazin, khanaowa kazip khokharum hili rāzangkahai nathum saikorali Khristawui mingli salam kasā eina ngasoda nathumli welcome sāngailuishitda leiya. Achiva ithumwui ngazinwui kazip hi khokharum hi kasat kasang matuikhami maleimara, kha ningkashi tui hāng, akhana shok ningkashi tui hāng, akhana shok ningkashi tui hāng kakupsanghaoki kajina. Chieina ready sālāk eina ningkashi chi thāda nganākhavai nathum ready sālāk eina pammilu kaji hāngngaiya. Ithumwui kazip hi haophokkhavai ithumna masotkhami laa hi 407 hi sāngarumsa, kala masotkhami seihā hi Mister Wareiwung Riva, Pastor, Thanrui Ramhon Baptist Church ana sāmira. Chieina ithumna haophokkhavai masotkhami laa hi 407 hi yarui saikorana nganingkāda sāngarumsa. Vareshi yur saikorana. Jishuwui tui shāserkida. Pao khamathā pāyangakha. Ringkaphā tui wukli zangra. Ningkashila masotla khuikhangayiya kazing ngalei kasā Akhava Varivara. Achon thang Thursday thang hon, ithumli ringphālāk eina, ram hili, church hili, nana thanrāmida, haophok ngasak kahaiya Youth Union Triennial Conference wui program zatrā mamānlaga, arui ngayā, khanaowa pung atam, khokharumwui ranyei, rāshungchaoda Proho nana ngasomida leida khalei saikora chiwui vang, masot khayā nali mida lei. Reikhamataiya kasā Akhava Varivara, arui ngayāla ithumna sāngarumkida leida khaleiya program saikora hi napāng mayāli horsangli. Nawui Manglā Kathara china pamrākhuimida, ithumna sāngarumkida leida khalei program saikora hi nawui ming kala nawui wungram shokkhavai ngasā ngasakmilu. Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui ithumna kashu tui hi Mister Phungreiton Kashung, Chairman Youth Union TBCA wui eina kashu tui hi nganāngarumkhavai sāsa. Khayāshi khangayiya Talui Baptist Church wui yaokahoma, ali otsak rumabing, church members bing, ina khayāshi phalungki kaji TBCA wui kathānabing, units kachivawui eina rāngarummi kahaiya yaokahomabing, thanrāmi kahaibing, Triennial Conference li ngatei ngateida sharuk khuida rāngarummi kahaiyabing, kala leikashiya Tangkhul mayar ngalābing. Hikathā atam samphang khangasakwui vang Varivara chili chulāk eina masotmida lei. Ithumna apāng hi mei chuida khaleiya, candle chuida khaleiya atungli minute akha haikha kasāngkha kahai thāda feel sāya. Ngalā khamathāli, mayar khamathāli, leikashinaoli, pung khani kathum ngasopam, ngasokapam chi, minute akha shimang, kashi khamang ngasokapam thāda khuiya da hānga. Kashi tui matuikhavai sangkhami vang, kashi tui matuikhavai sāga. Rarelāk eina ishiwui Youth Secretary awui vang, aching ya hina, khanaowa Youth Secretary akha sāda khanaowa ngayā achina sāhaolapai, yarui yakhawuili kakazip hi. Ana Youth Union li contribute sākahai kateokha shilāk eina hāngmingaiya. Kongsang Girls Hostel, second floor, room khani mathālāk eina kupsangmiya, canteen awui atamli kupsangmiya, kala Youth Secretary wui quarter mathālāk eina renovate sāmiya. Ishi youth wui Scorpio la akha leira, awui atamli loksang. Kala dining hall hi April li kupsanghaora. Da materials wui term eina matailāk eina ana chibing chi rāsāmiya. Staff arui 15 ana pāshokhaira. Mai shālāka. Thāda akhur theiser jina. Pokhui theilāka ya. Varivarawui ot kasāna jida, mai shālāk eina, thāda ot manga kachungkha khuimilāka. Maining hi multi talented sālāk kahaiya kathāna akhana kaji hāngngaiya. Innovative sālāk kahai, creative sālāk kahaiya kathāna akhana. Khanuithotna khi ningchāngli khala, khanuithotbingli Varivarawui pao kathāda hāshoksi khala kaji hi machuk kazakzaklaga execution la mathālāka, khamachuk mang maningla execute sātheilāka. Matailāk eina sports ministry kala coffee fellowship hi ana khanuithotli suikhuilaga Vareli homsangra kaji hi matailāk eina chi khani chi, ana phākashoka idea akhana, naodava phaolāk kahaiya ministry onhaora, patent rights chi nali mirāsāra. Ot manga kachungkha khuilei kha matailāk eina chibing chi hāngkhangaina. Mi kachungkhali relation build up sātheilāka, kathānabinglila, naoshinaobinglila, ngasotnaolila, mashit khuitheilāk kahaiya mayarnao akhalāka. Village local wui CYS ngatar ngasakphalungra, maling ngasakphalungra kaji hi awui kharin akhalāka, zangthang eina chi hāngphalunga. Da village katonga 87 churches visit sāhaira, kaikhaliva khani kathum mati shila thāda sākahaina. Local churches ina theikhavāliya mathāsanglāk haira da iya theivāya. CYS kaikhava ali ngacheeda mathāsangla leimaida. Malung mathālāka. Kakhararla kachungkhala kharar papamaya. Kha iwui shānkakhui youth bingli, naongarābingli leishihaida kakhararna, malung khavātna da iya shānkhuiya, chieina ali marnada mangnāshimilo. Awui malingmeithui kaji atam hili Varena Youth Union wui vang sheba sāngasaklāk haira da iya hāngngaiya. Amei ningna shida hili shokningmirsa. Youth Union li ana zingkum phangā sheba sāmihai, farewell kachangkhatva khuiminaora, kha yarui kakazip atam hi hithāda makhuimilimara, chieina arui hithāda teokha hāngkhangaina. Youth Union mangli sheba kasā maningmana, TBC tongali haklāk eina contribute sāmihaira. Ana sheba sāmikahai vang ningshi sāda ithum katongana shida nganingkasāla. Panglāk eina pāng ashi games cho. Ningshihaira, pammilu. Ai. Teolāk kahaiya gift Youth Union wui eina mingailei. Ai, ningsālu. Maraisālu, maraisālu. Amei ningwui vaikhangaiva, ashibava. Kachangkhatva Union hili ungsakngai jina. Kala mathālāka. Tangkhul mayar ngalāli, apreivali ani leishilāk eina ngasopam, ngasokazat chi yangkhuingai jina. Arui amei thanna ni kazat thāda romantic sālāk eina ya. Kha achon ngalāton, ot mangāwui vang maungpaithuwa. Achon ngalātonna ning haklāk eina katom khami vang, seihā sākhami vang, hithāda mayālāk eina otram ngathakshapna ji, achon ngalātonni ningkashi khami eina ngasoda hāngngaiya. Teolāk kahaiya leikashi gift nashibavali khuiminu. Amei Ningwui farewell hi 28 April yang. Kachāng akha zimiksho akha vātlei. After 32 years, 32 days. Chili sāra 28 April li CYS wui chairman kala secretaries bingli pora sāra. Nathumna members bingna ali leikashi, ningkashi pānglan, nathumwui chairman secretaries bingli chihorā mipaira. Matailāk eina love letter. Ningshihaira kaji leikashi letter hi chunglāk eina expect sālei. Angthor chi ana kahāng chi, ali kakhet mi kachungkha lei da hānga ya. Da positive criticism eina negative criticism hi mathālāk eina thāda khuingasakngai. Positive sālāk eina nali criticize kasā chi room milaga accept sāngasakngai. Negative sālāk eina criticize kasā chi thāda herlaga dustbin li sanghaolu sāralei ya. Nali hithāda youth li Varena otram ngathāngasakda khalei hi hakkhameiya ot mangāwui vang prepare kasāna da khuingasakngai. Youth Union na darkar kasā atam tharan, atam kachida nganingmichingra kaji hi ithumwui kachihānna. Varena ngarānkhamiwui alung chili kathāna akha kashok, kathāna akha kazang hi khangachāna. Youth Union wui vang qualified sālāk kahaiya, mathālāk kahaiya secretary kathar akha ngarānmihaira. Home Rishangmuinao, Thoyeewui einana, MTh kupsanghaina, UPC li zingkum kathum Education Secretary sāsāya, pulpit li kānganingai katui, tuitheilāka, lairik kapā ningsanglāka, mayar ngalāli leishilāka, ana ishiwui secretary kathar sāmihaora. Seihā kasā eina amei ningli kakatom thāda ithum katom leishitsa, sāpai kha mathāmeida, mataimeida katomsa kaji hi hāngngaiya. Ishi executive bing athang shoknganingaira. Ningsanglāk eina, mathālāk eina ot ngathāmilāk leiho da i hāngngaiya. Darkar kasā atam tharan athumli meeting khanghot atam tharan achitek mati eina rāsera. Kala ina maphaningkhui kharar atam tharan ili phone sārālaga, hithā sāsa, hithālu kaji advice kachungkha miya, ningshiya. Ishi youth staff bing mathālāk eina kasā ningyāngnaiya. Ithumli chance makhamina. Thāda, athumna katonga hi thāda, ai ithum staff tolop zāda leilaga ithumna sāra da. Athumna sāsera. Nashi executive bingva thāda chance khangazek chili main sāmilu da. Da youth executive staff ithum ngarumlaga mi 41. Yaron ngalāwui vang, mayar ngalāwui vang, ningtonglāk eina, mathālāk eina sāda lei kaji hi arui hāngngaiya. Hikathā nitrei kahak hi kazang hi iwui vang kathāna akha sālaga kazang hi ajina kharena. Thāda iwui suggestion, iwui theikakhui akha hāngsangngaiya. Youth wui phanit sāura jiakha pheisā kapo hina khamataiya ot ngarut sāda lei. Aja Tului Church na ning haklāk eina 40 lakhs budget sāi da hānga, ishi youth na 12 lakhs kateokha da phākhuilaga budget sāda khalei kachungkha hi 40 lakhs hi donation na, 12 lakhs chilila kachunga donation na. Da hi system hi kateokha iva ngacheng sāngai. TBC youth members mi thing tharā lāngda leidalei. Triennial Conference wui vang nana zingkum kathum chili ngalāng akha chikatmilaga chiwui pheisā mini ji. Ngalang ava hi 300 or 400 tāda khaleina village li nangda. Ta 10,000 into 300 hiva pailāk eina 30 lakhs ungzang kahaina. Pokhuilaga khamayona phanit mang sāla, ithum khalattana shoklaga khamayona phanit ngasāngasakngai, youth wui potential chi phaningkhui ngasakngai, ithumna youth wui vang, nana ina khi contribute sālikhala chi phaningkhui ngasakngai kala next triennial conference wui vanga ithumna mahāngrālula village village bingna thāda ishina hi contribute sāra kaji chi thāda rāshok ngasakngai. Chikathā maningthulaga church teobing kachāmbingva host sāki kajiwui chance hi akhala maleimana. Chi yarui katongana aja ramli khung atam tharan chi phaningmilu da hāngngai. Ishina theme tikui sāda mayonkahai khokkha sāsa kaji hi, souvenir hi, i editor akha sāda kakapili zangai. Kachāng khani lāngda thāda, kateoteo eina edit sāmamānlaga, da Tangkhulna khokkha sāda khalei hi khikhala yangda i pākhuimamān khamachuk kachungkha lei. Khokkha kasā hi ina example akha khuilaga illustrate sāngai. Shipaibingna, police bingna uniform kasang atam tharan, ngalānao, mayarnao mateida, pahonla, long pant la, ngaraichāda sangai. Chi equal sālāk eina uniform sāi, chila khokkha kasāwui mahut akhana, amahā akhana. Iwui school katamnaobing, ngalānaobingna skirt sang, mayarnaobingna long pant sang, kala pahon ngaraichā eina sangai. Ta chila, chilila uniform kasāda hopapamai. Kha chiliya ngalānaona skirt sang, mayarnaona long pant sangai. Kha chila uniform na. Chi economic term, financial term eina hāngkhava, equity, equity, EQUITY. Chieina thāda theikhuiya. Tangkhul ngalānaona Changkhom ngavai, mayarnaona Haora ngavai. Ta hila khokkha kasāwui amahā akhana. Ta ithum mi kachungkhana katonga hi ngaraichā eina ngavai phalungra, hina khokkha kasāna da translate sāda khalei, phap tāda khalei kachungkhala theikhuiya. Kha Tangkhulna khokkha kasā darkar sāda khalei pa hi ina kakhane hāngda khalei equity pa hi, hi pa hi darkar kasā maite da i shānkhuiya. Souvenir hi iwui shitkasang leiva Tangkhulnao, ngathemnao kachungkhana contribute sāya. Ishiwui matuimi, matina athumna matuimira, kasatsangmibingna kasatsangmira, khokkha kasā. Chili ngasoda souvenir hili contribute sāda khalei hi TBCA wui cabinet secretaries bing katonga sāmiya, Professor Shimreingam, Homreishang Muinao, Leiya Rose Singkhai, Aso Kashung Shimrei, Ngatar Rivanao, Wontimla Kashung, Reverend R.R. Lolui, Reverend Khayaipam Khamrang, Reverend Chaklei Kaping, Wonyaola Luikham. Ta athumna hi contribute sāmiya, athumwui kuingatok idea mathālāk eina hili zangda lei, nathumna ningsanglāk eina pāmilu kaji hāngngaiya. Soft copy einala samphangpaira, pākhangaibingna. Na khalatta, nawui shimkhur, nawui ram, nawui church, khokkha sāda leila kaji hi khanaowa sāda ngahānngaiya. Nawui phasā, ning, manglā, hi kathum hi khokkha sāda leila. Nawui phasā eina ning khokkha makasā chi masāthuakha ithumna paralyze sāda khalei, stroke sāda khaleibing hi Phasāwui vak mangathapaithuwa, yāvak mangathapaithuwa chi hi. Ning eina phasā chi coordinate masāngarokthu chiwui vang, a hi paralyze sākahaina, phei pāng shuikahai maningmana. Da na khalatta, i khalatta khokkha masāakha, ithum khokkha masāpaimara da iya shānkhuiya. Ningkashi tui kateokha milāk haowa, chairman akha sāda. Rimeithuida Talui Baptist Church li kachangkhatta ningkashi mingaiya. Nathumna yang, pangshap, lan, wuklung, kuingatok katonga misangda, Tangkhul mayar ngalāli semkhuilākra da, khokkha sāngasaklākra da, ning haklāk eina host sākhami vang, ningkashi kachungkha midalei. Talui Church li, Talui ngalei hili, kathem thangkhamei khanuithot kachungkha shoklākranu. Tangkhulna chihān kapai, shitsang kapai, kala Tangkhulli khangkakhuiya khanuithot kachungkha shoklākranu kaji hi, iwui seihāna. Khokkha kasā ram ngasāchingranu. Conference li sharuk khuimihai katongalila ningkashi mingaiya. Zingrotli, meili, stage li, akhur akhaili, ngateiteida parts khuimihai katongali ningshira kaji hi, hāngngaidalei. Khanao sāda CYS kathānabingna members kachungkha thānrākhami vang, kachangkhatta ningshiya. Nathum rākazangwui vang meeting hi, mapung kaphāna. Ithumna tamkhuihai saikora hi aremma mang sālala ithumwui mirinli shichinlāksa. Tangkhul ithumwui mangā eina khokkha sālāksa kaji hi hāngngaiya, ningshira. Youth Union wui Chairman Phungreiton Kashung. Awui aming matheisā jina, azakla matheisāmana. Kha ithumna accommodate kasā apam chili, "Chairman, Chairman, Chairman" da ashi executive mina troll sāshon ji. Ana tuipā sentence akhamangla mamatuishokla awui akhon hili kashākhui ji. Executive na ngathor ngazin ngayā zathaosa, chairman dress mashinkuprangla. Chairman makupranga, shāshon jina wa. Tuipā kahai nangla mamatuishokla hili witness kakasā. Hiyākha katap, hiyākha khanim. Hikathā personality hina chairman akha sāda kaphunglaga awui chairmanship wui azingli executive pamda khaleibing hina otsak rumlaga khisāda TBCA mamalingmara khalei. Khisāda TBCA mangā mavāmara khalei, kachangkhat nathumwui taida khalei tenure awui chairmanship li taida khalei otsak sāvāki kaji maikhayā kala success kasā ngasālākra kaji shānkhuiya. Taplāk eina kachungkha mamatuila khalei chikathā mi chiva kachungkha thuklāk eina machuklaga ot sāshoka. Athum kathā chili ithumna saklāk eina katomsa, hikathā personality rare sālāk kahai personality akhana. Ithumna arui hi masotlā akha nganāngarumphai sāsa, Mister Sopei Kasomhung. Kasomhungwui eina masotlā hi nganāngarumra kala chi kakup ngashida ishiwui host church, Talui Baptist Church wui eina ningkashi tui hi nganāngarumphai sāsa. Chieina arui hi Mister Sopei Kasomhungli atam midalei. Hello, check, check. Hello, check. Hello, hello, check. Check, check. Rimeithuida Kasā Akhava Varivarali ningshilāk haira kaji hi yarui saikorawui mamangli phongshokngaiya. Chieina ngasoda aja TBCA wui Executive Secretary sāmida khaleiya Reverend Doctor Muthotmi Vasha, kala ali ngayurda khaleiya department bingwui Cabinet Secretary sāmida khaleiya nathum saikora, TBCA wui staff bing, kala matailāk eina aja TBCA wui Youth Secretary ngathānda awui staff bing, nathumna Taleu Baptist Church li shitsangda, chihānda, ajawui TBCA wui Youth Triennial Conference hi hosāmikhavai da khangakao, ram hiwui vangva pong akhali sokhamina da khuingai. Physically, mentally chotda da phaninglapai. Mai chotda. Kha thāsālala, hikathā kachot kakhanang kharā hi eina Varivarāwui mataikhamei sokhamei chi rāra kajiwui shitkasang kachihānwui vang eina aja Taluk Baptist Church na lungtumlāk eina ajawui conference hi host sākhamina. Nathumna chithāda shitkasang kachihān leilaga ngakaokhami chiwui vang ningshiya, ringphāya kaji hi Taluk Baptist Church wui kala ram hiwui mathun sāda nathumli chi rimeithuida phongshok khangaina. TBCA Youth wui Secretary wui matui kathei thāda, or ishiwui TBCA Youth wui Chairman wui katap thāda, hāng. Tui khamatui chi ithumva masātheimana. Kha kashap eina tangda, yes, chiwui marak chili zanglaga ishila, ishiwui ningkashi tui hi matuida khavai sāga. Rimeithuida ithumna ningkashi rāzangda khaleiya ithumwui resource person sāmida khaleiyabing, nathumna seihā sākazaklaga ram hili hithāda mi hiyākhali rāphāwuimida khalei chiwui vang ningshiya, ringphāya kaji chila Taluk Baptist Church wui kala ramnaobingwui mathun sāda nathumlila ningkashi ringkaphā chi hāngchiphunda lei. Langmeida church wui yaokahomabing, nathumna mayar ngalā mangli machihorāla, nathumwui naongarāna da care khuimilaga thānrāmida khalei, kala rāyangsangmida khalei saikora chiwui vangla Taluk Baptist Church wui side eina ithumwui appreciate kasā, appreciation wui tui chila nathumli phongshokngaiya. Nathumna makatomisi kaja, hithāda hiyākha khalum masamphangmara. Iya tharlāk eina youth wui function hi kathāda organize sākhala kaji iwui youth life li i participate kasā masamphangmana. Chithāhaokida kathākhala kaji hi i machukla makhuimana. Yang ram hiwui local organizing committee sāda chiwui convener sāmilu kaji eina, ta kathālākki kaji khala da i machuksai. Kha hithāda church na care khuilāk eina, discipline leilāk eina thānrākhami saikora theilaga ringphāya. Yang yaron ngalāwui mawon ngapao kasā thāda la rāshoknika dala ningli khatharing, ningli kateokha apprehension la leisai. Kha chikathā maleilākla, delegates bingnala cooperation leilāk eina nathumwui ningrin chili focus sālaga function hi mathālāk eina rākhuikākhami kala participate sākhami chiwui vangla ningshiya, ringphāya. Taluk Ukhrul hiya asānna. Ithumna nathumli host sāda khalei hi 4 kilometers wui alungli nathumli shimtun sāngasakhaida lei. Hiwui organize sākhami kaji hi kuikazālāka. Kha ithumwui kuikhakazā chili nathumna phaptāmilāk eina cooperation milaga, nathumwui program chili focus sālaga, nathumna participate sākhami chi theilaga, ramnaobingna nathumli ringphāya, ningshiya, kala appreciate sāya kajila delegate saikoralila hāngngaiya. Ithumwui side li, yes, inconvenience tarākha leiya, ithumwui shortfalls tarākha leiya, mavākapai, mawungkashung kachungkha leiya, kha thālala delegates khipākhawui eina, team khipāshikhawui einala complain marāmana. Chang, kachangkhat ningshi, ringphāya. Inconvenience leisālala, nathumnala ram hiwui kasak kapai chi theimilaga, nathumnala ithumwui part akhana da khuimilaga, nathumna phungrumkahai, chotrumkahai, saikora chiwui vang ramnaobingna nathumli kachangkhat ningshiya, ringphāya kala nathumwui attitude chi appreciate sāya, penlāka kaji chi nathumlila chi hāngngaiya. Mai, kazing kharo chiliva khi ithumna siphan zingrot kharā chiliva ithumna khi eina hāngra, chang. Kha chikathā siphan zingrot kharā chila, it's a challenge. Challenge nathum khuingasakngaiya, kala it's a blessing in disguise. Sokhami akhana chila. Ithumwui resource person kaikhanala hānghaira. Chang, zingrot tu tākhamiwui vang eina avāvabingva ningshilāk haira kajila hāngda lei, da hāngda lei. Chang, Varivarawui ngarānyeiwui lungli shokkhangasakna. Mikumona intentionally sākakhui maningmana. Ithumna camp hi, daimathuida ithumwui hall, conference wui main venue sā, ithumwui hall hi kasā atamli, sāda khalei mibinglila kazing rora kho kaji hi sound sāya ithumla. Yang net li yanglaga, as kazingva expect sāda lei kho, chieina nathumna hiva yangsangra kho, yangsangra kho da ithumla remind sāya. Ana ngarāla thāda chi hotnai da khuiya. Kha ithumwui siphan zingrotwui nature pa hi, hithā intensity hi hiyākhalākra da expect masāthu kada, yang ot mangā chi athumla, athum sākashap sāhailaga mavāshungrarthu, yang kachi athumlila blame masāmara da khui. Iya athumna sākahai chili, athumna kasā atamli yanglaga, athumna kayākha ningsangda sāmikhala chi theilaga iya ramnao akha sāda appreciate sālāka. Yang athum hi ithum dharma khangarum mila maningmana. Meiteina, kha thālala laiwui vangna jihaokada athumla, yang chetlāk eina sākhavai sāi. Kachangkhatva athumva tent kasā hili, hall kasā hili, thāda shade mangwui kasāna. Thuikahaiya masāngranga February li Prime Minister khaung atamli hibing hina kasāna. Meeting tharālāngwui, maku kanaiwui hall sākhami chi 2-3 days li sāmi athumna. Kha shade mangna, kazing rora jihaoda athumna tarpaulin la double layer sālaga, yang sāmilāka. Kha kazing rokahai thiliva tarpaulin chi sack sākahainava, tara chi, chiwui intensity eina burst sākahaila zanga, tokhakmikahaila zangpapama. Yang hithāda tarpaulin chi machungpamlaga leikahai atam tharanva, ashāmava pressure maphungrar kaji eina katonga collapse sāki jihaokada tophutkahaI tarākha zangpapama. Da chithāda siphan zingrotwui hapkhano chiva leipapama. Kha thālala, siphan zingrotwui hapkhano chili leisālala, ningshilāka kaja ramnaobing, rāda khalei delegates bing chili, kha khani, team khani kathumna hiwui venue shift kasālila, volunteer mangli depend masāpaithu, ishiwui volunteer hi around 120 na volunteer kasāna. Kha 4 kilometer hiwui lungli spread out sāhao, different activities li thāda assign sākahainava, hili ithum mi tarākha mobilize masārarthu. Kha ningshilāka, arui thāda UPC kathā, Senapatiwui delegates bing ngathor thak eina yongrālaga chair bing chi, yang assemble rāsākhuilaga shift sākhangachon, sāmathākhangachon, ningshilāka. Expect masāsāmana. Chotlala khananglala ramnaobingna thāda hotnalapai da shitsanga. Ithumwui khamachukliva ithumwui khangachāwui timing eina ngathor service leinika kajiwui vang eina, yang ishi pastor lila ngathor thak eina telephone sāi ina, chowkidar binglila thaklāk eina alert sāmihaolu da. Kajipava church wui alungli, hall wui alungli shift sākhavai atamli, yang ishiwui church wui mibing maleisākha pharak taipashina da khikha sāi. Kha hun kachili chithāda ithumwui ngasotnaobingnala rāngachonmilaga tacham taram eina responsibility chi khuikhami chiwui vang kachangkhat ningshiya, ringphāya, kala ithumwui program li hapkhano maleingasakmana kaji chi nathumwui khangachon eina samphanglāka kaji chi i yarui mangāli phongshokngaiya. Mairamwui arrangement li kacho, hānghaira, shortcoming kachungkha leiya. Ithumwui registration kasā atamli kateokha haphazard kasāda zatthuikahai. Kajipava registration chi khani, counter khani lei kaji eina information chi flow masākhangarok eina delegate ngakaikhava ishiwui DPC wuli register sāhailaga local wuli masāthuda accommodation pa chi kali vāura da makathei. Yang, chiwui confusion la kateokha shokpapamma. Kha thāsālala nathumna patient leilāk eina khāngmilaga, thāda huilala, kachichāwui designated sākahaiya camp chili tacham taram eina nathumnala ngaraimilaga, honmilaga, vāchān khami chiwui vang ningshiya. Ithumwui alungli bu khangapā chākha leiya da makhuimana. Kha local wui arrangement li shuikahaiva ithumna nathumli hāngchākhavai hi open space li sāmihaomu. Kachingrok kahai thiliva hāngchākapaiva means maleimana. Kha ramnaobinglila ningshiya, ramnaobing, khongnainaobingna kitchen chikāmilaga accommodate kasā tarākhala samphanga, ningshilāka, tangwui chairman binglila, kala church wui deacon binglila ithumna request sāpapamma, kashap eina tangda kachingrok vāda ngathor shongva hāngchākhavai hi reallocate sāmilu kaji hi kapo atam tharan shimkhurbingnala khipānakhala chithāda ngalāngda shift kasā chili masāmimara kaji masāla, mathān thuthup eina accommodate sākhami chiwui vang shimkhur kachivalila ningshiya, kala tangnaobing yangsangmida khaleibing chilila ningkashiya, ringkaphā chi hikathā atamli phongshokngaiya. Ithumwui inconvenience leida khalei chili nathumna patient leilāk eina khāngmilaga, yang hāngkachā atam chili disturb sāsālala, nathumna, ithumna reallocate kasā chilila cooperation leilaga tacham taram eina ramnaobingna relocate kasā atam tharan nathumna chi mathān thuthup shurkhami kala chili adjust sākhami chiwui vang delegate saikoralila ningshiya, ringphāya kaji chila latluida hāngngai. Function hi mahaophokranglaga ithumwui logistic arrangement kasā atamli ramnao ina hili athumwui aming hi yaruili hāngmingaiya kajipava, ithumwui vegetable thingnā rā phungkharā hi, I mean, samphangda khalei hi taluwui eina khuikashok maningmana. Iram hi yākha farm masāmana. Yang, iramli nana pola chākha maleimana. Kha hili khongnaiwui churches bingna, thālāk eina women bingna katom milaga vegetables hi, thingnā rahā hi phungrāmida khalei kha tharuk leidalei. Khareli Somdal, Phalee, Teinem, Ringui, Sirarakhong, kala ram hiwui tangtangwui preinaobing, shanaobingna hithāda vegetable hi athumna mobilize ram ramwui eina sāmilaga phungrākhamina. Hi ramwui contribution va teonamang, ningshilāka. Hithāda ningtālāk eina katomi, yaron ngalābingwui meeting na jisālala, kachipna jisālala, ava avābingna, hithāda avabingna care khuimilaga contribute sāmida khalei, atam yang lan tingmida khalei saikora chiwui vang ningshi kachangkhat kaji hi church wui mathun sāda ramnaobing hilila, ayarui mangāli ithumwui ningkashi chi phongshokda leiya. Kakhaneli khamataiya firewood, ithumwui meithing. Meithing hi khu chishatna khuirā khamina. Yang, hili kachai leida lei, Humi, Phungcham, Tingsong, Phungthar, Maichon, Ngaingu, Huiningato. Khu chishat hina thing hi phungrā khamina. Yang, chi maningsi kaja, local wui thingsi kaja, iramwuiva thingnui mang e. Thing kateokha arar kachangabing hi kachungkachāna khu hibingwui eina phungrā khamina. Da ramnaobing hina hithāda katom khami, kala contribute sākhami maleisāsi kajava, kachangkhat ramla chotra, delegates bingla chotra, mapung maphāmara, nathumwui zatla maminmara, hanla maminsāmara. Kha ajava hanla minna da khuiya, zatla minlāk eina zāserda lei da khuiya. Yang khipāshina kha zatwui vang, hanwui vang complain marāthuda, iya thoting eina rāserda lei da khuiya. Yang da ningshiya, ramnaobingna hithāda ningkālāk eina katom mida khalei hi. Yes, church vangla tarākha relief na, kha ithum khongnai kasāwui, hithāda phungkharum kajiwui ringkaphā, kala chiwui aman kasak chi yang, hikathā atamli hithāda khongnai kala ramnaobingna athumwui khalalei chi khuishokmilaga katom mida khalei saikorawui vang, shi church wui mathun eina, kala local wui organizing committee bingwui mathun eina, ramnaobing hilila ningshilāk haira kho kaji hi yarui mangāli phongshok khangaina. Ara iramnaobing khalat sosāhaoki kajina, yang. Ramnaobingwui ngachaili matailāk eina khanuithot. Khanuithotbingli iwui ningkashi, organizing committee wui convener akha sāda, yang, ningkashi ringkaphā hi ina on behalf of the local organizing committee wui eina hāngngaiya kajipava, khanuithotbing hi ajawui zimiksho kathum thangmang hili kachot maningmana. Yang, ot sākharā hi sāngkahaina. Ishiva masāngranga, women wui platinum jubilee sāda, aya chonthang hapta khaniwui mamang, khani kathumwui mamang changli, I mean, sorry, February last week li kupsangda khaleina. Yang, chiwui eina spill over sālaga hithāda ot sārā shumrā kahaina. Da hiwui lungli yaronnaobing thāda yangla leipapamma, chāngkhanāla maleimana, kha kaso katongali siphan zingrot leisālala, thāda yongkhami, chikatkhami, kachangkhat ningshiya, ringphāya. Ajava mai, mayar ngalābingwuina jihaoda yaron ngalābingna ningsanglāk eina chikatmida lei. Kha himangli matangngasakla, ithumwui khangatei khangatei organization tarākhawui lunglila yaron ngalābingwui katom khami chi hiya darkar sāshonna. Nathum machangla program akhala mapung maphārarpaimana. Nathum machangakha, nathumwui contribution machiakhava, kachunga program hi fail sāki kajina. Kha aja nathumna katom milaga sāda khalei chiwui vang eina, aja siphan zingrot rālala, iya maishiya da makhuimana. Ithumwui kashap sāhaira. Yang, ithumwui kashap hotnāmihaira da khuiya. Kala chiwui vang ramwui mataimeithuida youth bing, ajawui volunteers sāmida khaleibingli ningshilāk haira kaji hi yarui saikorawui mathun, mangāli ina local wui organizing committee wui mathun sāda chila yarui mangāli phongshok khangaina. Hili ithumna officers mess sāda khaleiwui lunglila, ishiwui mataimeithuida Dimapur kathāwui, Imphal kathāwui eina volunteers unglaga shebali ungchonmida khalei ningshi kachangkhat de. Yang ram hili mapammane, ram ayarli pamchatlala, ramli ungpamkhuida gada machuk machulava, athumna kachichāwui otpam chili ungnganingmilaga sheba sāngachonda khalei kachangkhat ningyāng ungwui. Yang kachangkhatva ramli kapambingna sāki kajine. Kha ramwui hili leida khaleibingna mapung maphārarmada khalei chi ungtheilaga athumna ungkhāngkhui khami chiwui vang kachangkhat ningshi. Kala chieina ngasoda aja Talu hiwui eina ayarli pamda khaleiya, Delhi lila pai, Mumbai lila pai, Chennai lila pai, Kolkata la pai, Guwahati la pai, Dimapur, Imphal, Ukhrul. Cho, hithāda DBCA wui youth bingwui triennial conference ishina host sāra, chieina nathumwui contribution chihungsālu da athumli request sākhavā atam tharan, mathān thuthup eina khipāshinakha, ishiva sākhaowa, ishi mi teohaowa da pānglan makasā group mazanglākmana. Katongana kachichā shiwui khalei chi ngashaikhuilaga chihungsāra. Yong? Ningshi kachangkhat. Local wui church mangna hikathā function hi organize kasā hi, ishi hi 35 lakhs wui budget eina khi kasā hi. Kha iwui theikhuiliva ishi hi 40 va hit sāhaora. Kajapava unforeseen expenditure thālāk eina chatkahaina. Chieina thāda 40 va ungtara sāra. Chiwui kashongpa chiva church na phungluira. Yang church pāng mamachikpaithula. Chaoda ashili ungtālui papamra. Chipava ithumva khom kashap khomhaomu da church nala thāda ningtonglāk eina ithumwui sharuk phunga da phungmida khalei chiwui vang church lila ningkashi ringkaphā chi yarui saikora mangāli phongshokngaida khaleina. Yang hithāda ithumwui logistic arrangement kasā hili local wui tang tangli ithumna ngahotda khaleiwui alungli response sāmilaga, camp sāmida khalei, pam sāmathāmida khalei, khipākha pāng mamachikmana, tang kachiva sharuk khuimi, chiwui vangla ningshi kachangkhatta. Yang da hithāda tang tangnala responsible khuimi laga ithumwui program hi tacham taram eina ungshung khangasak saikora chiwui vang ramnaobinglila aja rāzangda khalei delegate saikorawui mangāli local hiwui organizing committee wui mathun eina nathumlila ningshilāk haira ko kaji chi hāngngaiya. Ningkashi kaji chi ithumna nathumli khikha chakyui achak katheiya ot eina khikha malanrarmara. Kha Kasā Akhava Varivarana nathumli chotman, nathumwui ngalāngman, nathumwui atam, nathumwui lan tingthai chi aremma masāngasakmara kaji hi ithumwui shitkasangna. Yang, Varivarana ngarumsangmilākra. Ithum chikathāwui shitkasang kachān leilaga ot sākharumna, ot sāda khaleina, ithumna hithāda sāda leilaga, ithum khikhikha thāda any challenges rālala, ithum maishikhavai maleimana da ramnaobinglila ningshi kachangkhat haira ko, ringphāhaira ko kaji chi ramnaobinglila hāngngaiya. Delegates bing, mungkashung mavākashung tarākha leira, khāngmikahai chiwui vangla ningshi kachangkhat haira. Paihaira da expect masāpaimana. Mavāshungthura da thei. Kathālala, avuvu chi ithumna phaivālala, china solution maningthu kada. Jo mavākashung leisālala, pheomilu kaji chi. Nathum saikorali local wui organizing committee wui mathun sāda hāngkhangaina. Hi eina ngasoda last but not the least, aja rāda zangda khaleiya delegates mayarngalā saikorali local wui eina chatrom akhamang sāmingai. Chiya Ecclesiastes chapter 12 verse 1 chi nathumli chatrom sāda sangmingai. Chili khi hāngkhala jilaga, yang, yaron shapda leilakha Kasā Akhava Varivarali phaningunglu. Kakhanang ringkashi atam china marāranglakha, kala zingkum china thuihaida rarkahai tharan, atam tharan, hi sālala ringkaphā ot sālala, iwui ningyāng khaung maleimana, ara hili iwui ringkaphā maleimana kajiya atam marāranglakha, mayarngalā sāda, malingda leilakha, pingpangda leilakha, Kasā Akhava Varivarali mamalailu, Varivarali phaningunglu kaji chi nathumwui mayarngalābingwui agenda sālaga nathumli ram hiwui eina hanungsāngai. Yong, nathumna chatromnao hi khuiphunglaga kachichāwui ramli hanungsi kaja, aja nathumwui theme sāda khalei, khokkha sāsa kaji chi ungshungra. Mikumona hila chila sālaga ungshung khavai da sādala, ungshung khangasak kaji Varemanga kaji chi machuklaga, chi phaninglaga, Kasā Akhava Varivarali phaningunglaga hanungmisālu kaji chi Ecclesiastes 12:1 chi nathumli local wui organizing committee wui mathun sāda chirom sangmi khangaina. Ningshilāka. Talui Baptist Church li delegates akha sāda rāzanghai delegates saikorawui mathun sāda nathum Talui Baptist Church li ningshinaira kaji hi hāngchiphunluishitngaida leiya. Ashiwui hospitality khamathā, service khamathā mention masāsa kaji ningyāng maungmana, mention masāakha. Kala matailāk eina akha mention masāakha fair masāphalung marali da iwui ningli phaningkhui jina. Kaji official mess li zangda khaleibing, kashak kazā khamathā, day one li serve sākahai kashak kazā chi next day li serve masāluimana. Dish, every meal dish ngacheilaga serve sāmi jina. Kachangkhatva iwui ningliva TBCA Youth Triennial Conference program li zanghaokida ngalang khazālapai. Chiwuivang eina weight la khasuitāhaolapai da phaninglaga rā jina. Kha mess li zanglaga zangzā phok chiva weight gain sākhangai sā chi notice sā jila. Hiwui mangāli kapambing hi official mess li kazangmanga. Day one li kharāli kateokha slim sāmeilaga rāser jina, achiva kateokha thaoshokmeira. Kaikhava ina kashā thākhava pheivula varphokhaira da athum mess li ngazek jina, thāda ngaziplāk eina thai kasang chang chiya. Ningshinaiya Talui bashili kashak kazā chilala ithumli ningyāng tonglāk eina nathumna chikatmilaga serve sāmikahai, hospitality kala service mikahai saikora chi delegates rāzangda khalei saikorawui mathun sāda ina nathum church li ningkashi phongkashok eina ngasoda ithum saikorana akashida panglāk eina Talui Baptist Church wui vang pāng themsa. Ningshihaira, pamsān khai masāmilu. Program hi kasāngkha leifi, pamsān karfare. Chieina ara ithumna sokhami tui hi Reverend Aping Khamrang, President TBCA wui eina sokhami tui hi nganāngarumphai sāsa. Rimeikapta Varivarāli kachungkha ningshili. Ina sokhami tui mahāngranglakha, aja okathui katongana, yurzat katongana kahaolāk kahaiya tuipā, khokkha sāsa kaji hi, okathui katonga yurzat makhaila kakahaowa tuipāna. Ithum aja 2022. Kum kathum kathumli kakazipa yaron ngalā kala church wui, Women Society wui kathānabing hiyākha rālaga Taluili kakazip hili khokkha kasāwui apongli kachungkha matuingarumhaira. Nganālaga ningyāng unglāk, kala Proholi kachungkha ningshi. Paophok sāmida, sharing sāmikahai katongali kachungkha ningshingai. Aja kathānabing, TBCA wui kathānabing, kala youth wui kathānabingwui resolution khani khuikahaili, chieina hi pāngarumlaga akashida seihā sāngarumngai chi. Khokkha kasā kajiwui maramli tarākha matuilaga, ithumna resolution khikha makhuila shim hanunghaosi kaja mapung maphārarmara. Chieina arui atam hili kathānabingna machuk khariklaga khuikahaiya tuitak hi ithum katonga nganāngarumra, hiwui vang akashida seihā sāsangra. Laga chiwui thili ina sokhami tui teomeikha ithum khuingarumkhavai sāra. Tangkhul Baptist khokkha sākhavai apong machuklaga, association hi local churches na kasemna. Local church khokkha kasā hina association makangkhavai kala haksangkhavai angayungna. Chiwui vang eina one li, church wui longnao or society katong hi church wui ministry na kachi ngarai kachā phap katā leira. Akashida pak. Church wui longnao kaja Women Society kala CYS katonga hi church wui ministry na kachi ngarai kachā phap katā leira. Number 2 li, longnao saikorawui ot mangā hi pastor wui kathān azingli coordination mathālāk eina leilaga khangashik mathālāk eina leikhavai sāda mangā vāra, mangā khuira. Khani hi khuilaga ithum ngathānra. Aja Talui Church li CYS na, sorry, Youth Union na makhoklaga sākahaiya, matuingarumkahaiya resolution khani hi khuilaga wungakha, ithum saikorawui vang sokhami ngasāra. Arui hāngda khaleiya maram khani hiwui vang, ithum katonga akashida nganingkālaga khokkha sāda seihā sāngarumsa, ina amen phukhamke. Lukhamashan leikashi katang makhavaiya kasā Akhava Varivara, nawui mangāli seihā sāi. Aja Tangkhul Baptist Church Association li Proho nana lumashanda, CYS wui kala Youth Union wui kathānabing, kala hiwui staff sāda khalei saikorana Prohowui mangāli, Proho aja ithum khokkha kasā kachi maramli apong hili, apong kachungkha eina ayur ayā manatlaga, ungpai vāpaida sāngarumkahaiya ot mangā saikora vang ningshi. Proho aja association hi makangka jiakha church na ningyāng khokkha sālaga kakazip hi kala kathān hina association makangkhavaiwui angayung ngasāra. Proho chiwui vang nali seihā sāli, Proho nali khorumli, Varivara nali ngakaoli, nawui lukhamashan china aja church wui longnao saikora hi church wui ministry na da yaokahomabing saikoranala phaningngasakmilu. Kala longnao saikorawui kathāna kathānabingnala phaningngasakmilu. Yaokahomabing, Women Society, kala yaron ngalāwui CYS wui society bing, CYS mangapakpaimara, ithum ot mangā hi ngatateida leisāra. Chieina ithum saikora Proho nawui mangāli talent khalei katonga hi ithum akha eina akha, church wui azingli, yaokahomawui kathāna azingli, ot mangā katonga hi khuilaga, association hi ngazipmeida ringthei ringpai khavai, ithumwui church wui shongza khangakhuili makhunmeida, phāmeida zatshap khavai somilu, lumashanmilu, Prohowui kaphā ngarānkhami ngasāngasaklāklu. Ithum saikorana arui atam hili nali yangkālaga Proho nali masot khamilāka. Ithumna aja Tangkhul Baptist khokkha sākhavaiwui apongli tarākha ithum machuk khangaruma atamla ngasāngasakda ningshi. Ithumli khamathā tuipong khokkha kasā kaji hi TBC wui Youth Union wui kathānabingli nana kasatmilaga matui ngarumkahaiya tuipong hi, kala tuipambing hi kayākha khamathā, kayākha khamaso, kayākha kashima, yur zat makhaila, okathuiwui miyur michat kahai saikorana kakahaowa tuipong, aja TBC wui Youth Union hili chuilāk eina phaningvāngasaklaga matui ngarumkahaiya tuipambing saikora chiwui vangla ningshilāka. Proho, association hi makangmei khavai, association hi church na kasema ngasāthuda, local church kachivana khokkha kasā hi association makang khavaiwui angayung akhala ngasāhaoda, chiwui vang eina church wui azingli khaleiya ministry katonga hi, Women Society la, CYS la, katonga hi ministry na da phaninglaga, ithum nawui mangāli, yaokahomawui azingli, yaokahomana kathāna ot mangā hili, ithum katonga church wui yaokahomabingna Women Society li, kala CYS bing hili saklāk eina khuilaga, kala society khaniwui kathānabingnala church wui kathānabingli saklāk eina khuilaga, ithum pāngsinlaga otram ngatha ngarumsi kaja reikasang khuirā phalunghaora. Proho nawui ming tekhamatei ngasālākhaora. Aja ithumna kazipda khaleiya atam hi, Proho Tangkhul Baptist reisang khavaiwui, makangsang khavaiwui apong akha ngasāhaora da ithum shitsang chaolāka. Chieina aja atam hili ithumna resolution khani sāda khuikahaiya hi, Proho nawui pamli rāshungranu. Ithum saikorali ngazipmeida ringthei khavai somilu, Jishuwui mingli. Amen. Rimeikapta ithumwui pāngli khuisingda khaleiya Youth Union Triennial Conference wui khokkha kasā, Taluili, Taluina host sāmila runghaiya ranli hi chuilāk kahaiya, ayur ayā zangda, aja hili kazipda khaleiya khanuithotbing saikorana tamshukhui khavaiwui apong akha ngasāngasak kahai, mathālāk kahaiya, chuilāk eina kala mi katongana yangkhui kapaiya program semkhami vang rimeikapta ningshili. Hiwui secretary sāda ithumwui avānao Ramnganing Ruivā, awui khanaowa term rāshungda ana zingkum phangā, awui staff bingli ngayurlaga, committee bingli ngayurlaga zingkum phangā, Tangkhul luiyamwui khanuithotbingli reisang khavaiwui apong kachungkha sārālaga, thanrālaga, arui ngayā hina awui vang hiyākha yarui kazip hina khanao ngasāhaora. Ramnganing Ruivāli chiwui vang tarākha ningshida masotmili. Nawui mirin yāmei ngasakmilu. Nani preigahārwui shongza khangakhuili, Prohowui sharuk kakhuili, yaronna yarkho kasāda mangā khaning chingranu. TBC wui youth ot mangāli nana nganingmi kahai chiwui vang association nala nali acknowledge sādalei. Kala committee katonganala, committee katongalila, youth wui staff katongalila ithumwui ringkaphā phongkashokna. Aja atam hili ithumwui association wui avāva kala cabinet bing, kala hiwui shimkhurbing, staff sāda khaleibing, yaokahoma sāda khalei, Women Society wui eina, kala CYS wui member bing saikorana, Atalui church li rāzanglaga sāngarum kahai katonga chiwui vang ningshilāka. Ithumli mathālāk eina ranye maron maron singhai chiwui vangla ringphai. Bible li hāngkahai thāda Varivarana kharing leida hokhui kahaiya athum saikorawui vang otshot otsak kachivana kaphā sāmi da hānga. Aya zimiksho mi kachungkhana ngateihāng eina phaningra. Maramva zingrot tarākha thāda unceasing rain ithumli tākahai chi phaningkhakhum lungring. Vāklāk khavāk eina phaningakha ithumli kazip lummei khangai lummei ngasak chi. Ithumli challenging sākhangai sāngasak china. Aja okathui kala Tangkhul hili apam hili tara hi tāngsanghaida mi katongana vaoda khalei atamli, ithumli mapung phālāk kahaiya zingrotla samphang ngasak, ithumli ranye katongalala mapung phālāk eina zatkhangasak, hi Varivarawui themsakna. Hi Varivarana ngarānmi kahaina. Chiwui vang ithum Varivarali ningshisa. Aja ithumli Talui church wui khamathā, Talui church hiyākha hakta sāi kasāwui ringkaphā tekhamat ithumli theingasak chi. Ithumwui worship apong akha eina phaningakha, ithumli worship mood hi mashimān ngasakmana. Ringphālāk eina church li chi kazing zingrot marāsāsa khipāna da hili mapamsāmara. Talui church hiyākha mathāda semkahaiya, Talui church wui tekhamat hila marātheisālapai. Ithumli Varivarana tangkhai ayarli, tangkhai alungli zangsaklaga sāmi kahaiya kayākha ringphākhala, Varivara hi thangkhameiya Varivarana. Nawui angarān angayeili Varivarana theimi. Chiwui vangla ningshi, Prohowui ming tekhamatei ngasāranu. Ithumli aja hithāda hiyākha Varivarana ithumli lumlāk eina thānlākmiwui vang ningshida lei. Atam akhali preacher akhawui shimkhur apreiva naongalāva khanida leisai ji. Chieina preacher hina meeting kahak akhali vāmatuira jihaoda suit kathar vāloi ji. Kha ana sangkhayang atam tharanli inch 2 hi sāngmei sāhaoda, apreivali, ipreiva, iwui suit khamathāna, kha inch 2 kasānghaowa, kha katatmihaolusa. Ya, i gahara katatmingailāk. Iwui ngasotnaobingwui fellowship, iwui ngasotnaobingwui fellowship akha leihaida i masāpaithurali, inaongalāva kharavali kahāngmihaolu ji ji. Anaongalāva kharavali, inaongalāva sāpaikha iwui suit hi inch 2 kasāngmeihaowa, kha katatmihaolu da hāng china, avā, iwui ngasotnaobingwui preaching sākhavai khaleihaowa. Chieina sāpaikha ikatuivali kahānghaolu ji ji. Akatuivali vāhānglui kaja, avā, ringphālākle, kha ila iwui appointment akha khaleihaosa, ila ngalang sālākhaowa ji ji. Avāva china kathā kathāhaorana, ana katot sisina awui suit chi, awui long pant chi, inch 2 katatthao haihao. Ara sangkhavai ready sālaga kapam. Apreiva china phaningluilaga, ya, i gaharana kashok zanglaga, iwui ngalangzār chi khi kazangni ji. Ali mayāngasakruma, katoto donglaga ana inch 2 ungtatthao. Laga mathālāk eina unghailuihao. Achonva kharavana, ya, ishāvānila hāngchinglaga jongda. Ala toto donglaga inch 2 ungkatatluihao. Akatuiva china chithāda inch 6 katattā haina. Ara preacher pa china long pant chi sangra da sangliva half pant leisai. Half pant leisai chi. Ina arui hili hānghai pava, arui ashi katonga ashi mati hi khamathā ot kasāde. Avāva chila awui long pant hi yaruili mathālāk eina sangra da kasāde chi. Apreivala awui atam katonga chi appointment leisālala agaharali phaninglaga mai mishing sāngaimada, ringphāngasakngaida ungsāde chi. Katonga sāde chi. Kha kaphā ot sāser china chi, kha mangarumthu chi. Khokkum sāthu chi. Ina arui hāngngai pava, TBC wui yaron ngalā, kala TBC wui churches, hiyākha Varivarana malingngasak kahai ithum thai saikora resourceful sālāk kahaiya mi tarākha zanglāk kahai. Aja ithumwui program hili yanglaga, ithumli thānda khaleiya katonga kayākha resourceful sāli. Hili rāmatuida khaleibing kayākha matuithei kachangli. Hili ithumna aja langhan sākahaiya, chān ngareo sākahaiya, mei kazingna teomeikha maringkaphā leisailala. Ithumli kala lāshiyo, yarsho khangahanwui sāri chonvai kayākha mathāda sā, Tangkhulli themkachang haira. Ithum saikora hi aja katonga chi ngarumlaga, nawui kathem, iwui kathem katonga ngarumlaga shongza khuisi kaja, khamathā sutshoklāk haorasa. Ithum Varivarāwui mangāli mamaikashiya association ngasālākra, Tangkhul ngasālāk haora. Aja chiwui vang eina, yaron ngalābing, ithumli, Tangkhulli, thāda khipā mameina sāthei vāthei khala da tep sātheilāk eina tep sāda, aruila chungkhameiya leiluisāra, aruila leisāra. Ithum saikora chi tep sākhuilaga Tangkhul ngalei akshida semngai. Yaron ngalābing, akhamawui pakra chi nathumla. Aja nathumna ningsang ngaziplaga church li otram thukkahai hi, association li otram thukkahai hi, akhama Tangkhul nawui vang eina nganingsāra kho. Akhama Tangkhul church nawui vang eina malingsāra kho. Aja nathumna hili malinglāk eina, matailāk eina ithumwui thāda laa thanmi, sāmikahaiya naongarābing laa thantheilāk eina, thāda state level li, national level, international level li laa sātheikahai mi mathāmala athum chila. Chiyākha mathākahaiya, thāda ithumli resourceful sālākkahaiya leikahaiya, Tangkhul hi ara ngazanlākkahaiya yaron ngalā maningluimana. Chiwui vang eina, aja ina hāngkhangai pava, ithumwui khokkha kasā kachili kahāng khanganā zangphalung. Khokkha kasā kaji hili otsak kharum leiphalung. Khokkha kasā kaji hili kathāna leiphalung, kashura leiphalunga, thantheisa, shurtheisa. Ithum saikora nawui aman kasak chi inala acknowledge sāka. Awui aman kasak chi acknowledge sāngaroksa. Ithumli shanao mayarnao dala makhailuisa. Ishi ashi dala makhailuisa. Kha khipāna ithumwui Longnao Association makangkhavai, khipāna khi sātheikhala, ina nali chiwui vang khayāshira, nana ali chiwui vang khayāshingaroklaga, shanao mayarnao ithum saikora hi, ithumli Varivarana mikahaiya talent katonga hi tep sālaga shongza ngakhuikhavai sāsa kaji hi ithum saikorali hāngkhangaina. Davidli Chronicle wui lairik kapā atam tharanli Davidna, ya Varivara, nana ili themkhangasakna, awunga hi nana sangkhamina, iwui mirin nana khamina da, ana Israelnao hili kathāna kasāwui vang awui wungram chi mayāngasaka jida. Akhalatta Varivarali ana hamkasang chiwui vang Varivarana ali chuikāngasaka jida. Solomonlila, Varivarana ali ka, nana Solomon khi pongaikhala, i khikha mapongaimana. Kha iwui naongarābing hili, nawui yur hili thangkhamei ili sangmeilaga mathālāk eina nganaotheikhavai ili kasomilu da kapowui vang, thangkhameiya Solomon, nana makapo katongala nali mira. Na kathā mashokluimara, kathemla, khaishangla, khayākakāla, lanla nali mira da mihaoda ji. Aja khanuithot sāda khalei ithum katonga rimeikapta, ina Shillongli training kavā atam tharanli, khamong zangkhavai chang chili, thāda tuipengna akha kapilaga haisāda, "Set right with God first, and everything will be all right." Iwui ningli china vāpākhuilaga, ya, tui hi mathāna phalung. "Set right with God first, and everything will be all right," da kapihaisāda. Ina aja ishi yaron ngalā katongli sokmi tui sāda chi hāngngai. Rimeikapta Varivarali katheiya shanao mayarnao sāhaosa. Nawui phasā, nawui manglā, nawui mik, nawui khanā, nawui kuingatok, nawui wuklung, nawui pheipāng kasaikora ngarumlaga Prohowui vang ngarumhaosa. Na khikhi shokra sāra. Prohona nali kathāda shichinnikhala i matheimana. Kha i shitsanga, nali Varivarana nali awui khutlai sāda shichinra. Chieina aja Tangkhulwui mayar ngalābing, kala TBC luiyamli khaleiya yaron ngalābing saikora, i marimeikapta dharmali khangavapa, Varivarali khangacheeya mi avava ngasāsa, nawui leadership makangmeira, na mahomeira, nawui longnao mahomeira, nawui longnao kachām khangai mangavālākmara. Na hi Varivarawui mangāli resourceful sālāk kahaiya miwui mangāli maikhayā mirin chi nawui vang ngasāra. Aja ithum hili kazipda khalei phākhameiya kakazip rālui rāsāra. Ithum chiwui vang hithāda zatngarumkhavai sāra. Laa ina akha 333 ina pāshoka. Ningkhamayung laa hi sāda ithumwui ning leikashina, chipemhaida ameiwui ming kashimei hi sochikatsa. Apam hili ithum hupta kaziplaga Varewui ming kasing eina ithumwui ning tharmeihaosa somiranu. Vareshiwui ngasotnao ithum pheikar karngasaklu. Nawui pāngthei kharei china Vareshili kathānmilu. Nganingsa mathānda ningkhok kasālaga, shimān kahaibingli aja phākhuisersa. Ithumli huikhame Jishuwui aming hi apuk apakvali ngayāvāser khavai rinsa. TBC Youth Union wui kharin ngasālaga ithum shongza ngakhuingai. Ina Bible tuipam akha hithāda pāsanglaga ngasāmra. Mishan 6, Mishan 6, tuizā 24, 5, 6 chi. Ithum aja kazip hi ngachang haora. Ithumwui leishi khamataiya Tao Rangmaning Ruivāwui khanaowa leadership ajana kupsang haora. Mei farewell vāthuda lei, kha awui vangla langmeida TBC Youth Union wui Triennial Conference khanaowa atamli TBC wui President Reverend Aping Khamrang ina Bible tuipam hi pāsanglaga, sokhami ngasāranu, nathumwui shongza, nathumwui longnao, kala nathumwui association, youth union makangmeiranu da hāngngai chi. Prohona nathumli somiranu, kala yangmiranu. Prohona awui mai nathumwui mangāli horngasakranu, kala nathumli lumashanmiranu. Prohona awui mai nathumli ngareirāmiranu, kala nathumli chingri haingasakranu. Saikorali Prohona somiranu. Ojāli ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Kharing kharakli, manglārinli, phasārinli, longnaoli, paokaphāli khokkha sāsa kajiwui topic eina ithumna kachungkha pheingarumhaira. Kala atam hitharan hilila ithum yaron ngalā akha sāda ithumli somilaga, mirinwui risi kaphā hila important sālāk kahai factor akha ngasāda ithum saikorawui vang phaningmilaga ithumli sokhami mikahai chiwui vang ningkashi kachungkha mingaida leiya. TBC Youth Union Triennial Conference hi every 3 years kasāna. Aja sokhami khuiphunglaga ithum hi apam hiwui eina zathaora akhama, chiwui sokhamiwui alung chili kachikathāna sokhami samphangda, kachichāwui partner risi samphangda, shimpānakha nathumli mahaimeiranu, sāngaiminaiya. Kha, kachikathāna masamphangrangsākha, after 3 years wui Youth Union Triennial Conference hi rāngarummiluishitlu. Ithum seihā sāluishitra, kala chili success masāmala, another 3 years, ning mateopaimana. Ning mateolāksa, chihānda ithumna ringchingki kajina, ara ithumna honchingching eina leikasā competition items aya achonthang kala aja khuikā kahaiwui result declaration kala prize distribution atam hi khuikāhaora. Hi ishiwui khayāshipaiya Youth Secretary Rangmaning Ruivāna khuikāmira kala chili phonda ningkashi tui hila ana khuimiranu. Result ngaraida miya mashoklākmana. Seihā sāi pharei ho, chiwui thili minaora. Alright, ishiwui President na seihā sāsangmihaira. Resolution pa chi, arui ashiwui, awui resolution pa chi, kathānna kachikathāwui lapai. Kha arui official sālāk kahaiya 79 churches wui chairman endorse sākahaiya resolution draft with sign hili leida lei. Thāda ngaruida lei, khim thamne, kha hi yarui katongwui mangāli arui triennial wui resolution hi ina pāshokmira, ithum hi endorse sālaga, yarui katongana mayai kajiwui pāng khānglaga, seihā sākahai chi, blessing chi, chieina vaihaosei, thāda points bing chi ngarumda lei, khangachaina conference wui resolution hi ithum hithāda khuiya. Tangkhulli tamkhui ngasangngai, association wui kathānabingli, pastor bingli tamkhui ngasangngai. Conference pamlaga conference resolution khuilaga official sālāk eina zingkum kathum singvālaga another resolution khui kaji mashāmane. Chiwui vang eina resolution hi saklāk eina khui ngasangngai, conference kapamwui kakhalat hi arui hili print sākahai hi, hine. Lungharli resolution khuiya. Lungharwui resolution chi hithāi. Imaram khanuithot miramli pamda khalei bingli imaramli ungkhavai otpam Youth Union na phāsangmilaga imaram semkakhavai sāsei kaji hi Reverend Jonah M Solo, former president na Lungharli seihā sāmilaga endorse sāmiya. Implement sāmamanlaga, chikathāda sāvāmamansikhala kaji hi machuklaga execution vak vālaga, Youth Union chamlāka, 12 lakhs hi maishālāk eina pokakhuine. Staff executive na within election atam sāhaokada MLA binglila mapopaimane. Election hi kathei kha makatheikhala kup candidate li shurthuihao. Paisa pokha vote wui maram ngazek thuihao. Election kuplaga day 10 li count kasāne, result kashokne. 10 eina 24 daga 14 days mangne. Pokhavai atam maleimane, sakmeithui chi atamne kha still then ithumwui target chi ungshungshapa yang. Chieina youth na maleisālala 2019 li resolution khuikahaiwui execution hi kathāda sākhala jiakha, ishina 50,000 hi, 50,000 hi saklāk eina general wui eina kshoklaga church khanili ishina akhali 30,000 miya, akhali 20,000 miya. Chi zingkum akha singngasaka. 20,000 eina samkaphang chi 70,000 samphanga. Ishiwui ningrin manava youth chairman pa chili full time salary sāngasaka. Chiwui eina shokngasaka. Khangateili mashichinpailākmara, samphangda khalei paisa chieina youth chairman wui salary or secretary wui salary. Church khanina mathālāk eina singlaga, Lunghar eina Hathana singlaga mathālāk eina execute sāi. Chithāda katonga hi ithumna mishaphaoni kaja, 87 churches li milaga, hithāda sāshaphaoni kaja, church li mapoluila, Tangkhulnao 87 unemployment wui problem solve sāhaila. Miram ngaleili mapamluila hili otpam khamathā, longnaola reisanghaora, association la reisanghaora, CYS la reisanghaora. Chithāda zatkharāne. Tangkhul Baptist Churches Association Youth Union Triennial Conference 2022. Conference Resolution, Talui Baptist Church. Local Christian Youth Society, khokkha sāda Khristawui wungram reisangkhavai sāsa jiakha, association eina local CYS chungmeida otsak khangarum fellowship leisa. Church eina CYS khokkha sāda ot mangā khuirumkhavai, church CYS wui khavāt, makapai kala lansinli yangsangkhami kala katomkhami hi darkar sālāk haira. Khokkha kasā hi Khrista eina i, i eina church, church eina CYS, CYS eina Youth Union, mashit kahai atamli chuikhameiya longnaoli khokkha kasā mirinpan leipaira. Endorsed by 79 local CYS chairman, Ramganing Ruiva, Youth Secretary TBCA. Hi hithāda khuihaida lei, yarui katongana pāshok kahai hi endorse sāi jiakha, arui rāda khalei, kazipda khalei 2022 wui delegates katonga kala ishi Talui Baptist Church wui member katonga zanglaga hi mayai kajiwui, kala hi execute sāpaira kajiwui khamayā sāda yaruina yapāng khangkāmisa. Katongana, makhangkābing chi makhamayā, ya. Please eina yapāng khangkāmisa. Okay, ningshinaire, majority khuihaire, pāng kaphemisa. Hirikha, yākha mathāda sāmihailaga, ningkashi tui mamiakha, chipa chiva, i mirin paida, ishi Taluilila mashangkān lengmara, Youth Secretary kasāwui matikla machāmara, kala Varivarana ila ili maringphāmara, thaklāk eina, speed eina ya, 52 points leilei ningkashi mikhavai ya, phat kupsang khavai sāra. Alright, arui atam hili, ithumna ningkashi hi church liva hili zangda leikha, ithumwui khayāshi khangayi, Ojā Taijikas li, Vushumli, ithum kachangkhat, ithumwui wuklung eina ningshiya. Awui humble kasā, awui otram ngathami khangai, kala ana leadership khuida khalei hi mathālāk eina execute sāya. O hi hi da vaozatlaga kasā masāmana. Ina kasāikha ali observe sālaga awui gharinao chi thaolaga vāphalungki kaja apam chili, spot chili, a mathālāk eina vālaga monitor sāya. Awui vang panglāk eina pāng kaphemisa, akshida, ojāli, kala awui shimkhurli sokhami ngasāranu. Bible li kahāng tara class akha mimang kahaiwui sāman chi count sāra jiakha aja nana hili invest sākahai, otram ngathami kahai hi, nawui shimkhur kala nawui naongarābingli Varivarawui sokhami tāshungmira kaji hi ithum shitsangchaowa. Ojāli khikha maningsālala ishina thāda ishiwui memory sākhavai kateokhanao mingai, ojāna kashokmila. Reisang Chonmeli kachungkha ningshiya, ungshung ngasakda khalei, zingyet khamathā mida khalei katonga hi, awui lumashan khami manga eina, kala awui leishi khami manga chiwui mang eina, aja hi success sākhangasakna kaji hi rimeithuida hāngngai. Host church li kachungkha ningshihaira, 2020 wui eina ishi hi approval povākahaina, zingkum khani preparation sākhavai ishi council na, Youth Union wui council na mayālaga zingkum khaniwui vang mamangli pokahaina, Board of Deacons kala pastor na mayāmida, hithāda aja kakup atam rāshung khangasak chiwui vang kachangkhat ningshihaira. Kola wui convener kala awui team, awui azingli ot sāda khalei katongali nathum kaphā ot sāhaira kaji chi hāngngai, kachangkhat ningshihaira. Shebabingli kachangkhat ningshi, okathuili tanmeithui kaji shebana yang, kala zingyetna ayāva chot kachangkhat leira, i ayā, ojā iniwui chi 5:30 na yang ngathor. 5:30 li i shanga, tarana take away da khalei katonga chi sādai, i chili zatleilakha ojā shokrasai, and then ini khani chi chili thāda hall chili pamlaga, 30 minutes chu kapamlaga, kitchen li kazang atamli, unobaina kazing khro chili sheba kasā thei. Varivarawui tuingashit makailākmara, sheba sāmikahai, trainer hili chotmikahaiya miphu kachivali Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu kaji hāngngaiya. Ojā Haophok, CYS chairman, kala awui executive bing, ali ot sāngarumda khaleibing, kala awui member ngasāda khalei, Taluiwui Christian Youth Society member kachivana sharuk khuimikahai chiwui vang kachangkhat ningshi, Varivarana somiranu. Guide bing kachangkhat chotdai, chotlākda leira, mi hiyākha yongta yongshanglaga sāda khalei katonga hi theilaga kachangkhat ningyāng unghaira kaji chi hāngngaiya. Matuime sāmikahaiya, matailāk eina Doctor Shongzan, Ngaladon Hungyo, ishiwui khayāshi khangaiya Executive Secretary, Doctor Vusha, kala kasatsang mikahaiya, iwui Cabinet Secretaries bing, matailāk eina former Youth Secretary amei Ringphami K Kashung, kachangkhat ningshihaira, nathumwui paokaphā, kala nathumna yaosangmikahai hi, Tangkhul luiramli awon khawon thāda leida khalei yaron ngalābing hi, thangkha akharkhar shokta, khamathā kala kashunglāk kahaiya longnao kasemli, khokkha kasā kasemli shoklākra kaji hi ithumwui shitkasang kachihān leiya. Local CYS chairman bing, khavao khon shāda ithumna ngazekta haokada triennial hi ithumwui ngasāhaokada association na rungsālala nathumwuina, ithumwuina da rāmi kahai, kala member li khuirāmi kahai nathum saikorali CYS chairman katongali iwui khayākashi mida lei kala ningkashi mida lei. Ishi local nala mention sāpapamhaira, meithingwui kasak leihaokada ithumna chithi kakapi atamli ringphālāk eina response sāmida khalei churches bing kala CYS bing chili kachangkhat ningshiya kaji hi hāngngai. Hanthing hanrā arui, copy lapai, khikhi lapai, ringphālāk eina mavātlākla samphang ngasakda khalei khuirāmi kahaiya ishi range hiwui churches bingli kachungkha ningshiya, kachangkhat ningshihaira kaji hi hāngngaiya. Gate semmi kahaiya, ishi paisala maleimana yang, flex print sākhavaila maleimana. Church li ishina tharāda khani ka tharāda tharuklila kapo atamli mathāsek kahaiya gate yang, apam chili event maleisālala mathālāk eina semmilāka. Gate semmi kahaiya church CYS bingli kachangkhat ningshiya. Reikasangwui amachutna. Triennial rārada lei ko Tangkhulli. I eina Varivara khokkha sāhaosa kaji hi rārada lei ko kaji vaokhamalan chi gate nana. Preaching pa hi hili rānganākhuimana. Mi kachivana katang kashang kachivana theikahaiya khokkha sāsa kajiwui tuipam pākakhui mi kachivali Varivarana matuimi kahaina. Hiliva mi 2850li khamatuimana. Ishi Talui zanglaga 3000 jihaosa. Kha gate chi theikakhuiya, apam katongali theikakhuiya, shākakhuiya, pākakhuiya mi kachiva hi khokkha sāsa kaji hi necessity na, atamna kaji hi theikhui khangasak church gate semmi kahaiya church bing, CYS bingwui vang panglāk eina akshida pāng kaphe misa, kachangkhat ningshiya. Paisa eina contribute sāmi kahaiya Yarsho, Lashiyo kala kathānabing kachungkha lei, athum saikoralila aming eina mapanluiga, kachangkhat ningshihaira nathumna khamiwui vang aja meaningful sālāk kahaiya longnaowui kazip hi samkaphangna kaji hi hāngngai. Pastor bing, yaokahomabing chothairara, pingai sālala atungli yang mi katongana theikaomo, chuilāk eina kapamhaida khānglaga, or seihā sālaga rāpam khami chiwui vang kachangkhat ningshiya iwui yaokahoma, kala pastor bing nathumna aja hithāda rāda khalei hi kachangkhat ningshi, kachangkhat ko kaji hi hāngngai. Women Society wui chairperson kala executive bing rāmida khalei katonga nathumli ningshinai kaji hi hāngngai. Meiphung Productions kachungkha ningshihaira, apong kachungkhali ngachonmi kahai, zingkum 2017 wui eina haophoklaga aja rāshungda ithum hikathā nitrei khamayon hili meaningful sālāk kahaiya photos khamathāda challenge sāngai, Facebook li vālu, ishiwui page chili vālu, ishiwui group chili vālu, ama mathālāk kahaiya, professional sālāk kahaiya, angle mathālāk eina mashunglaga, thāda sangpapa kaji pa maningla blur eina maning. Please, ina hi challenge sāngai, vālu, Youth Union TBC Ministry Facebook group chili vālaga check vāsālu, athumna kaplaga sangngaida khalei, Meiphung team kala Kahorbam Akuising sangngaida khalei, excellent. America wui photographer binglila hi mathāmei, studio li kakapli mathāmei kharda shoka. To be honest, kachangkhatna wholly ishi sir Kahorbamna kaplaga sangngaida khalei chi kachangkhatna, ana kapda khalei chi, even studio, you know, screen sangda kap khalila mathāmei khar yang. Chithāda yangmilaga reisanghaira kaji chi khuingasakngai, kachangkhat ningshihaira kaji hāngngai. Chieina Ahorwui vang, ishi Talui Ahor Vashumwui vang apāng panglāk eina kaphe misa, please eina. Awui through, awui team wui vang eina aja globally aya eina hānghaira. Mi kachungkhana view sālaga, mi lakh 2 lāngna view sākahai kapai maningmana, kazip hi yang. International wui meeting kachungkha hithāda view masārarmana, masārarmana. Yang, masārarmana, kha aja ithumna hithāda kasā samkaphang hi kachangkhat ningshihaira, nashilila Varivarana somiranu, Team Ignite, yang, hili mathālāk eina thānmi kahai, matailāk eina ajawui theme song, meaningful sālāk eina kapmi kahai, Team Ignite, nathumli ithumna kachungkhala mamirarmara, kha kachangkhat ringphāhaira kaji hi hāngngai. Ara, hili aming mapanakha maringphāki kaji khani kathum leiya, ithumwui memorial stone hi, ithumwui leikashiya Reverend Aping Khamrang, ithumwui President, Tangkhul Baptist Churches Association chi naongalāvana donate sākhamina, a hi Somdal Baptist Church wui yaonaona Ramchanphi Khamrang, ana 58,000 eina kakapila lunggui khalola katonga ana donate sāmilaga chithāda shunhaida lei, naothotna rāpāranu, kachangkhat ningshiya. Justin Keishing, Pemthing Johnshi ashāmeinei, ithumwui Asho Alep yang, ithumwui khamathā Tangkhulwui ngashan kasāwui chiwui first prize hi ashāmeina donate sākhaminei. Hi ina hāngkha machāmanei kachangkhat mava. Group song wui 35K, one of the highest prize hi ishi Bavuna leishilāk eina Youth Union li kakatom sāda 35K hi ana donate sākhaminei. Ashi kathumwui vangla akshida panglāk eina pāng kaphemisa. Iwui ningkashi chi shamlāk eina chithāda hāngra kha aming mapanla rāda khalei katonga hi ungshung ngasakda khaleiwui khamataiya delegates bing nathum maleisāni kaja hi church hi hall hi khamasai eina leisāra. Nathum mi kachiva manglā avava hi important sāi Varivarāwui mangāli. Shim hi, building hi block ngatei ngateida, bricks ngatei ngateida katonga kazirumlaga mathāsek kahaiya Talui Baptist Church kashok thāda, ithum katonga ngatei ngateida azakla khikhi khala personality li ngateida rālala, ithum katonga khokkha sāsa kaji chili rāzanglaga khamathāsek kahaiya shim akha semkasei, nathum rākhamiwui vang eina triennial hi success kasānei kaji hi ningshihaira ji katonga aming eina mapansālala chili zangserhaira. Kachangkhat eina Varivarānala ningyāng khaung, kala ithumnala ningyāng unglāk eina ningshihaira kaji hi hānglaga iwui ningkashi tui hi hiwui eina kupsanghaoga. Akshida yur katongana pāng kaphemmisila. Khanaowana yang, na yur pamda khaleibing chili handshake sālaga khokkha sāsei da hāngmisersa jo, turn around. Khuishok, okay. Arui ishi Youth Union na, Talui Baptist Church eina, Talui Christian Youth Society li, office li haikhavai, mi kachivana witness rāsākhavai, khikha maningmanei kha meaningful sālāk kahaiya, thāda memory akha sāda haikhavai, kala ithumli phaningungmikhavai, chi mikhavai sāra, ithumwui khayāshi khangayiya president na shokmikila, ishi Talui eina Christian CYS li mingai. Ina khilawui pāshokmihaowuine church wui yang, ishina hithāda kapihaida lei, hi ishi Taluiwui yaokahomana receive rāsāmilu. Youth Union TBCA Triennial Conference, Talui Baptist Church, 24 to 28 March 2022, ningkashi. Khristawui wungramli imaram khanuithot kachungkha mataisangkhavai, kala Khristali katheiya thot ngasākhavai, Youth Union na ot mangā khuida khalei hili sharuk kakhui sāda Talui Baptist Church na Varewui vang ninghaklāk eina Youth Union TBCA Triennial Conference 24 to 28 March 2022 rungkhamiwui vang ningkashi mida lei. Talui Baptist Church li Varena somida khavāt makhaleiya church ngasāranu. Signed, Reverend Doctor Mathotmi Vusha, Executive Secretary, Ramnganing Ruivah, Youth Secretary, TBCA. Ishi CYS Chairman, ishi Taluiwui CYS Chairman nala, ishiwui ningkashi khi kākhuimilu. Cho, Ojā Haophok. Cho. Khaksui khuihaosa maningla. Kaikha church kaikhava sāmanwui vang kharāla zangsāpai ko maning. Yang. All right. Ila nervous sādaire. Ajawui hi security akhala leak masālāmane Varivarāwui mangāli. Ishina mi akhali assign sāhailaga vākhui ishi eina tangda matheingarokmana. Khipāshina first khui hi hi. Even athang certificate li kakapili eina tangda ili mayangsakna. Yang, chaka tai sālaga, achiwui khangan hi khila kasāna. Kachipa eina haophoksi. Ha, kachipa eina haophoksi. Ai, chi important sāmeithui de, chipa china last sāki de. Okay, double quartet. Double quartet, certificate chi ready sāmihaolu. Hi ithumwui khayāshi khangayiya, double quartet wui hi ithumwui ES na atam khuimingasakngai. Ithumwui executive secretary na atam khuimingasakngai double quartet. Ojāna mangā hili shokmila. Cho, tuk tuk phowai rang nimla yang. Ojāna chili ningmihaolu. Third. Third hi Christian Youth Society. Shokvao. Cho, Shokvaowui CYS chairman na rākhuimila. Pāng phemisa. Judges bing hi kathā jikla area lam thālāk eina khayang theiva. Second. Second position goes to Christian Youth Society. Langtang Phungcham. Langtang Phungcham, CYS chairman na rākhuimilu. Yo. Double quartet wui third prize hi 10,000 na. Second na 15,000 na. First na 25,000 na. Ina challenge sāngai, ishi speaker na mention sāda yang area wui sports crore akha spend kasā chili prize hi football first prize 10,000 mang de. Yang, ai, ina value pa chi theingasakngaina yang. Ishina aruibingna lei kapai maningko yo, international ko. All right. Cho, first. Ashiwui ramwui yang last vākakup chi, aming chi N eina vākupa. Yeah. All right, Christian Youth Society, Shangshak Khule. First. Ngashan sari. Ishi Doctor Shongzanna shokmihaolu jo, hiwui honor hina sāmihaolu, please, in. Yarsho Lashio. Ili phone sārai, program shokleolaga yang. TBCA va ara Miss la kapanghaoki jila, yang. Da hāngrai, idao. Chi maningmana, nali ngachonki jina, kathāna ko, yarui kathāna, church wui leader la sāsāya, atam akhali yang. Laga ara, thāda church makhaningwui kathānala sāzatserda lei. Phone sārai, ina, idao nali ngachonki jina. Ithumna sāki kajiva va, chikathā ngapaiki kaji. Mi akhana sākha chi masāpaimana, o hi sāpai da hāngki kajivali va, katomlu. Yang. Mayuishilu, katomlu, nawui vang sāmiki kajina, da ngahānkai nali. Ishiwui hi, ithumwui ngashan shimānhaira. Ithumwui sari, ithumwui kuisam kachap, singda khalei katonga malaira, chieina revive sāhaiakha. Ithumna revive sāmihaiakha nawui vangva na leadership khuipaimeira. Da hāng chieina a chi thāda, ngatei hāng eina chithāda thuihaowa. Chieina theikhaleolaga, mili attack masālu, machukfulu, background check sāmilu kaji hāngngai kasāna va. All right. Third. Yarsho lasho, third. 10,000 hi Ringui Christian Youth Society. Ringui CYS Chairman Church makathu maide. Mashakui, where are you? Mamila hanainai kha yang. Ishiwui cafeteria li pamda pamsānai. Second, Christian Youth Society, Tushar. Chuimei, Chuimei Raibing. Yonglo, yonglo. 25K. First. Chasamila, CYS chairman kote ase? Hosa la ko ase, upar te aibi, apni khan loise. Chalo, first goes to Jessami Christian Youth Society. Cho, hakmeithui jiba, group song. Third 15K, second 25K, first 35K. Hiva first wait on boss la. All right. Third, Christian Youth Society, Ramvu Baptist Church. Oh, sorry, sorry, sorry. Hiwui owner hi, oh, Ma'am Chonchonna sāmihaolu jo, ishiwuili. Ma'am Chonchonlila pāng kaphe mise. Ramvu Baptist Church wui CYS Chairman cho. As, kathā jikle. Apni khan kiman baji te jabole ase kali? Bhat khai kena jabi de. Aro flag bi ulabole ase apni khan. To iman jaldi najabi. Second goes to Jessami. Hikathā yangngai kamarakli Varivarālila khararngai de yang. Fair masāmana de yang. Anyway, ishiwui judges bing hi ordinary khikhala maningmana, theilāk kahaibingna, athumna report khami athishurda. Ajakumwui, ajakum maningmana, triennial hiwui group song. First hi Tishar Baptist Church. Lungharlila Tisharna khuikahaina. Next hi khikhali tāsānikhala matheimana triennial. Chili khuiluiakha ashina permanent tāhaora. 2 years in a row. Okay, sāman khayao, ningkashi tui khami, TBC Youth Union wui secretary akha sāda hina khanaowa ngasāhaira, nathum saikorali Varivarāna somiranu, kala nathumli miss sāhaora, atam kachida seihā sāmira, reikasanga longnao, kala TBC Youth Union malingmeilu, mangā vāmeilu, ningshinaira. Thalui Baptist Church na choir seat khuimikahaiwui vang, ishina cheque 1 million mingai rākhuimilu. Cho. Nextly, Teinem Baptist Church, chiwui thili Shirui Thoyee chi ready sāmilu. Cho, Teinem Baptist Church, Shirui Thoyee. Ithumli mathālāk kahaiya, moral lesson leilāk kahaiya, Chan ngareomikahaiya Sinakeithei Baptist Church Christian Youth Society, Sinakeitheiwui Youth Chairman rākhuilu. Kupkasangwui seihā masāla chihosi kara vai, prize samphangngaida. Kaikhava shimngaira. Matailāk eina ishi pa hi. Taopham. Thāda nashina, mar mei gari va, iva nang long kalaga ya, pāng pheda khaleina. Khikhala matheimana. Kha thāda prize number 1 tākda pānglāk eina pāng pheda khaleina hi. Announcement hi, hina last sāhaora ara. Akhamang thor announce sāngaila mic la masamphangluimara. Ana nathumla mathei hithāda mung sopamluimara. Kha announcement tāchānglakha, aja hili ishi kathum hili thanmikhavai, gari driver singmikhavai meeting hili atam kashina khami chiwui vang ningshilāk haira kaji hāngngaiya. Kha ithum kathum hi, Mukhari eina ina hi akha hāngngaiya. Guides binglila, delegates binglila, marakhali tenao makhaida zatthuikahai chiwui vang, hili ungmilu, hili rāmilu da hoda khalei chi, kachikathāna nganāshikahai leisākha kapheomilu, kha hāngyonkahai leisākha kapheomilu kaji hi hāngngaiya, apologize sāngaiya. Kha ithumna hāngda khalei ithumwui intention va mathāmeida, khokkha sāmeida, program hi ungshungmeikhavai chiwui eina thāda mic li pānglāk eina thāda hoda khalei chi nganākapen mangasāmialu kaji hi hāngngaiya. China khare sāngaiya. Kakhaneli ithumwui kathān hili marakhali pat pat da sampat kahaila leilengvāra. Kha marakhaliva service marakhali mahāngkharā chila kasāngda hāngvāhaila leilira. Kha chi yarui saikorana pheomilu kaji hi, ithum saikorawui eina, Mukhari eina thāda pheomilu kaji hi hāngngaiya. Ithum hili kathān hili thāda thānkathei, theiakha tamkakhui chi sāngasakngaiya. Ithum hili kaphā theiakha nathumna naoda nathumwui mirinwui vangla sokhami sāngasakngai kaji hi hāngngaiya. Apology chi chivak vaosa. Good news akha. Hi delegates bing vang maningmana. Officer mess zangda khaleibing, kalikha akhamang thor hi phāsākhuilaga mazatmara jiakha kathāona. Aruina bye bye sāhaole. Kha pisanglaga ngathor shong khuida zatra jiakha ithum phāsākhuikhavai officer mess bing vang ranmihaida lei. China hithāda hāngngaiya, arui aja ngayāla thāda lumlaolāk eina pisanghaosa, officer mess li zangda khaleibing chi, laga akhamang thorla lumlaolāk eina phāsākhuilaga ngathānripda zatsa kaji hi hāngngaiya, nathumwui vang, nathumwui vangla ranmihaida lei. Kachikathā delegates kaikhava pastor na masāpaithura da zatthuihaiakha kathāona, ngathor shong paipaimang sālaga zatthuihaole. Kha athang ishi thanmivana hānghaola, ara iram da lui jihaoga. Officer mess li menu ngaranmida khalei akhamang thorwui hi mathāmeiluiya. China chi mi samsāngasakngaimana. Ara khanaowa sāda hi kathānao vang maningakha i Talui CYS wui mifu akha sāda hithāda hāngngai. Iramwui centenary hi 2030 li mayonkida nganaihaira ra. Chiwui vang eina aja ngathor, aya achonthangla ithumna bus hila themlaga kateonao khalomilu da hāngngaida khaleina kha, zingyat mamathāthu kaji kha matheithura kha kateonao mang lomihaoda chiva chi tangngai sāsa. Kha hililiva officer mess li zangda khaleibinglila, kala delegate saikoralila request sāngaiya. Nathum saikorawui ngalang zat tarākha leisālala meeting hi rāzangmihaira. Ringphā karingshi khala chi nathumna shimli ung china unghāngminaolu. Kha ithum, iram Talui CYS na request sāngai pava, aja ngathor na mai. Ojā Ningna natural sālāk eina flower pot semmida khalei chiwui chi mathālāk eina ana hāngmihaira. Ara hi hithāda haikahai hi iram Taluina centenary vang eina fundraise sāda hi yorda leiya. Flower pot mang maningmana, awonla phonda yorda leiya. China khuikhangaibingna, akhamang ngathor, ishiwui CYS wui cafe chili haimisāra, amanna mathālāk eina kapisanglaga haida khaleina chi. Ili mahāngkai, ili hāngkha raishok haora. China, amanna mathālāk eina kapisangmihaida lei, khuikhangai chi rākapangkhuimilu, laga laolāk eina thingkha shāphangā zangsāla, thing kathumla sangmilu. Laga chithāda ramli khuiunglaga 2022 Triennial Conference li khangatei masamphang awon hi natural hi kharing hi tamkhuiya da ramlila unghaimilu kaji hi CYS vak eina kachithei sāngaida lei, kala lokhuimiserlu kaji hi hāngngaida lei, nathum saikorali sokhamiya, kala khamahaiya zingkum, kala zatvākida khalei hili, ithum khokkha kasā, Varivarali ngashikakhuiya, phasā rinli, manglā rinli, kala ithum longnao hi ngazip khameiya phaikar ngasāranu kaji hi ithum kathānabingwui mahut eina hāngkhangaina, nathum saikorali Varivarana somiranu. Khangachang lākpa mai ngareivākhavai sāhaosa. Ishiwui sokhamila sāda ithumna aja ithum 2022 TBCA Youth Union Triennial Conference wui lakui 497 hi youth choir na thānlaga sāngarumsa kala kupsang khami seihā hi Reverend Mingyao Zimik, Pastor, Talui Baptist Church. Chieina ithumna sokhamila sāda 497 hi yarui saikorana nganingkāda sāngarumsa. Talu khon kakhong nganālu. Pao khamathā hi hānglu. Kakasat tui chi nganālu. Mi kachivana holi. Kharing kathara Varivara, TBCA Youth Triennial Conference, Talui Baptist Church na rungkhami, hikathā khamathā atam samphang khangasakwui vang ningkashi midalei, Varivara nawui ming tekmateimeiranu. Ithumli zingrotla samphangngasaka, zinghamla samphangngasaka. Conference hall semkahai chilila khorumngasaka. Nawui church lila khorumngasaka. Prohona ngarānkhami, mikumo ithumna matheirarmana, kha matakhak kahaiya sokhami apong kachungkhana samphang ngasak vang ningshi. Preacher bingna, kasatsangmibingna, apong kachungkha eina ithumli yaotāmi kahai nawui kharinga tui chi, mi kachiwui wuklungli zangmida akhar shok, khar shoklaga athei mathei khavai, Proho nawui sokhami chipemmida, preacher binglila nana suirinmida, rāda khalei atambingli phāmeida hakkhameiya otram thuikhavai somilu. Nganākhui kahai saikoralila Proho nana somida mashimān ngasakmilu. Mathān thupina rāzangda khaleiya delegate saikora, pastor na thānlaga, rākazā ramwui delegate rāzangda khalei saikora hili hapkhanola maleingasaklākla ot katonga hi mathālāk eina kupsang khami vang ningkashila masotda nali mida lei. Proho Varivara nana khuimilu. Langmeida hikathā kachip hili Taluinaobingnala shimchun sāmida khalei chiwui vang, shimkhurbing chili Proho nawui sokhami tāshungmilu. Nawui lukhamashan chipemmida otram khangathuwui ringkaphā khamathānda chipemmilu. Kala hikathā conference kasā hiwui vang tuntun sanzanda yong yongvāda department khailaga otram ngathu kahaiya, yang pangshap shoklaga chotchāng kahai saikorala nawui vang otram ngathu khamina da, otram khangathu ringkaphā khamathān sokhamila chipemmilu. Aja zimiksho kathum mati thang alungli TBC office Taluili ungzang sālaga office staff katongana hili rāzangda khalei Avā Varivara ringphāya ningshi. Staff saikoralila Proho nana somida otram khangathu ringkaphā khamathān sokhamila mataimeida chipemmilu. Lukhamashan sokhami mataimeida samphang ngasakmilu da hiwui vang seihā sāli. Kala Youth Secretary na thānda hikathā awui hakmeikap chiya performance akha kupsang khami vang ningkashila masotla mida lei. Awui mirinwui otram ngathuwa kida khalei saikoralila nawui lukhamashan sokhami chipemmida ot mangā khuingasakmilu, athei mathei ngasakmilu. Kathara Avā Varivara, zimiksho tarik makuda mati rāzanglaga aja zimiksho rāshungda nana mathālāk eina Youth Triennial Conference kupsang khami vang ningkashila masotda nali mida lei. Proho nana khuimilu. Ithum maningmana, kasā sākhavā katonga hi nawui sera, nana sokhangasak sera, kala athei khamathei katonga chi nana sokhangasakna. Ithumli ringphāngasakmilu, mathānngasakmilu. Kala lesson la kachungkha tamkhuilaga mirin ringvākida khalei, phāmeida zāmeida ringvāshap khavai Proho ithum saikorali somilu da hiwui vang seihā sāli. Arui ithumwui service kakup lāshung chaoda nana thānmida ningshihaira, ringphāhaira. Khipākhatungli kulak shapkhanola masamphanglāk ngasaklākmana, kakhanang kakazāla masamphang ngasakmana. Shimli ramnaobingli pastor na thānda delegate bing hi rāzanghailala hapkhanowui chi masāngasaklākla ringphālāk eina mathānlāk eina kupsang khami vang ningkashi masot Avā Varivara nali latluida mida lei. Meeting khangateiteili shimshong hapkhanowui da meeting hunlaga thuikahai kayākha lei, aja chikathā masamphang ngasakmana, chiwui vang ringphāya ningshi. Arui khanaowa service kakup lāshung chaoda nana thānmida arui hiwui thili kachikathāna kachāwui shimli office li apamli hanungkhavai ngarānda lei, athum saikoralila Proho nana somida ringphālāk eina ngayāwui songzā khikha hapkhanomeilākla kachāwui shimli apamli ungzangser khavai nana athum saikoralila somilu, gariwui shongfa khangateili hapkhanola maleilākla nana thānmilu da hiwui vang seihā sāli. Kala akhama zimiksho apam hina zatlaga kachāwui ramli ungda khalei saikoralila Proho ringphālāk ungser khavai, aja ngayāva ringphālāk eina mathānlāk eina ngasāmkhuiser khavai sokhami lukhamashan chipemmilu. Chithāda sāda arui athum saikorali nawui kathar shim eina somida chihomilu. Jishu Khrista ming singda kapona. Amen. sāhaoga, akhama ngathor 7:30 li ithum flag dehoist wui program khuikāra. Ngathor 7:30 li flag dehoist wui program hi khuikāra. Chieina, kachikathā member na kala well wishers bingna atam chikatshapda leiakha nathum ngathor thākhan khaungwui program maleilei kha rāngarummilu, kha unit kachivawui CYS chairman va compulsory sāra, akhamawui flag dehoist program hili unit kachivawui CYS chairman bing compulsory sāra, nathumna ngathor pung 7:30 li ground li rāngarummilu, kala ngathorwui program hi iwui choir hi Shirui Baptist Church pāshina lead sāmira, kala program wui athishurda dress code maleimara, nathumna hanungki kachi dress athishurda casual sālāk eina rāmilu kaji nathumli theingasakngaida lei. Ningshiya.